119. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolutaha ʻo e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu mo e kelekele ʻo e ako mo e lotu. Fakatapu atu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Tapu mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he fakalangilangi ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e ako teu Nukuʻalofa ʻi he pongipongi ni, Faifekau Toketā Tēvita Hala Palefau, ka ko e Tokoni Palesiteni Ako ʻa e Potungāue Ako ʻa e Siasi Uēsiliana. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua, pea mo haʻa lotu. Fakatapu atu ki he puleako, kae ʻumaʻā e tokoni mo e kau faiako hono kotoa. Fakatapu atu ki he ngaahi mātuʻa mo e kau tauhi fānau kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Fakatapu atu ki he tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki he tuʻukimui ʻa e ako teu Nukuʻalofa ʻi he pongipongi ni. ʻOku tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi heʻetau aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Naʻe kotofa pē mei muʻa, ka ʻi he pongipongi ni ʻoku ne fakahoko moʻui kitautolu ki he kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e ako teu Nukuʻalofa ʻi he pongipongi ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, tuku pē muʻa ke u fakahokohoko atu ʻetau ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ni. Te tau kamata pē fakatatau ki heʻetau polokalama kuo tufa atu, ʻo fakaafeʻi ʻa e faifekau pule, Faifekau Taniela Manu, ke ne kātaki mai ʻo kamata ʻaki ʻetau kātoanga ni haʻatau lotu. Mālō. Kamata e kātoanga ʻo e pongipongi ni, ʻo kātaki pē ʻo meʻa pē ʻi lalo mo tokolahi. Tau hiva pē ʻi he 541. Ko e talaʻofa ʻa hotau ʻOtua naʻe pau ke haʻu. Ko e hau toka, talangai mei muʻa naʻe pau ke haʻu. Lau ʻa e kau palōfita, ko e ʻEiki te ne fakangataʻia. Veesi fakaʻosi. Vaivai ki ai ʻa e ngaahi hau ki nima ʻo nau punou. Hau ʻa e kakai naʻa nau faʻisia ʻo nau punou. Ka ʻoku taʻe leva e pōpula pea fai siupeli ʻa e fonua. Vaivai ki ai ʻa e ngaahi hau ki nima ʻo nau punou. Hau ʻa e kakai naʻe nofo haʻisia ʻo nau punou. Folofola ʻo e pongipongi ni ʻoku ou toʻo ia mei hono hiva ʻo e ngaahi Saame, ʻuluaki pea mo hono ua ʻo e veesi. Te u fakamālō kia Sihova ʻaki ʻa hoku loto kotoa. Te u ʻaʻau kotoa ho ngaahi ngāue mana. Te u fiefia mo hā kailangitau ʻi he ʻAfiona, te u hiva ʻaki ʻElohimi ho huafa. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, hangē ko e punake kuo mau saame ai, ko e hau toka, pea ko e hau naʻe talangaʻi mei muʻa ʻa e fakaleveleva ʻa ho nāunauʻia, ʻa e fakaleveleva ʻa ho kolōlia, pea mo ho lāngilangiʻia. Kuo fai teunga ʻa e ʻunivēsi he nāunau pē ia ʻe taha ʻo e ʻAfiona. Pea talu ai ʻemau fakamoʻoni, ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua, ngata pē ʻi he ʻAfiona. ʻOku mau ʻunuʻunu mai he pongipongi ni, neongo ko e ʻaho naʻe fakamohe mei ʻulu, ka naʻe fai pē hono talanoa, pea fai pē mo hono lotua, pea fai pē mo hono fakapolokalama, pea fai pē mo hono teu. Ko ʻemau aʻusia e ʻaho ni ko e tāpuaki, ko e kolōlia ia mo hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. Fiefia ko ia ʻoku kei langi tafitonga ia Tonga. Lā ko e pio mau hau, tama ko Tupou Ono. ʻA e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻA e houʻeiki ʻo e fonua, Palēmia mo e Puleʻanga, Palesiteni mo e kau taki lotu. Koloa e pongipongi ni kei laumālie ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ko eni. Faifekau Toketā Tēvita Fale ko au. Ko e meʻa eni ke fakafofongaʻi Potungāue Ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻEiki, ʻoku mau fiefia, hangē kuo kakato ʻemau ʻamanaki. Kei fakalelei pē ʻa e Sea PTA, ʻa e puleako mo ʻene kau faiako. Fofonga ʻemau fānau, kae ʻumaʻā e kau tauhi fānau, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Kuo mau fakatefua he kelekele ʻo lotu ke fakaʻilongaʻi ʻa e fiefia mo e mavava ʻo e ʻaho ko eni. Kuo haʻaki fuʻu mai ʻa e Saame ko eni, talamai, ko e kolōlia ʻo e ʻAfiona ʻoku fai teunga ke mau hiva. Pea ko hono tuʻutuʻuni ke fai ʻaki e kotoa homau loto mo ʻemau moʻui. ʻIkai ko ia pē, ka ʻoku kei hakailangitau ʻElioni he ko e mafi, ko e hau, ko e mālohi taha ʻo e ʻAfiona. Tau ke pelutu ia ʻa ʻemau hiva, mo tala ia e kolōlia mo e nāunauʻia ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ko e ʻaho kuo ongona he ngaluʻea ʻa e fiefia ʻemau fānau ʻi he ngaahi kātoanga faiva, ngaahi kātoanga hiva, kae ʻumaʻā e ngaahi kātoanga laumālie. Fēfē ʻa e ʻaho ni? ʻIkai ko e kānokato eni ʻo ʻemau hiva mo e fiefia, ola mo e fua, ngāue kuo fai he puleako, kae ʻumaʻā ʻene kau faiako, poupou kuo fai ʻe Sea PTA, kae ʻumaʻā e kau tauhi fānau. ʻE fai ai e fetākinima mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Ko e moʻoni, ʻe moʻoni ʻOtua, naʻe ʻikai ʻalomālie e fonongaʻanga. Ka ko hoʻo fakatau fonua e ʻaho ni, mau hapai ai e lāngilangi kotoa pē ki ho ʻAfio. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi. Foaki ivi lahi kuo ke fai. Maʻa e tokoni Palesiteni Ako ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ka fakataha ai ʻa hono fokotuʻutuʻu ʻo e ngaahi fatongia, fakalakalaka ai ʻo e ako, poupou ki he puleʻanga. Pea kuo fai teunga ai ʻa e fua homau manava kuo mau hukihuki he ʻaho ni, ke ne tala tonu ai ʻa e ola e ngāue naʻe fai ʻe he puleako, kae ʻumaʻā siʻene kau faiako. Mau fakafetaʻi he foaki ivi Foaki poto mo e mafai, fai ʻaki e ngāue kāfakafa ʻo e taʻu ko eni. ʻEiki, ʻoku mau ʻunuʻunu ki hoʻo ʻAfio. Toe ngaahi fatongia ʻo e ʻaho, mau momoi atu ke langilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Mau kuni mai pē ʻo tauhi ʻa e ʻAfiona ko homau ʻOtua. ʻAfio ai pē pea mau nofo ko ho kakai. Mau lotu ʻia Sīsū Kalaisi, naʻa ke ako mau ka lotu pea ke mau pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā Fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau he lotu lelei kuo kamata ʻaki ʻetau kātoanga ʻo e pongipongi ni. Faingamālie ko eni, naʻe vahea ʻa e lea talitali ki he sea ʻo e PTA, ka ʻoku ou kole heni ki he sekelitali ʻo e kautaha PTA ke ne totongia ʻa e fatongia lea talitali ʻo e pongipongi ni. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea tapu ki he kelekele ʻeiki ʻo e lotu. Tapu ki he ʻEiki Fakalāngilangi, ʻa ko e Tokoni Palesiteni Ako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Faifekau Toketā Tēvita Halapa Lifau. Tapu ki he fānau, kae ʻumaʻā e ngaahi makapuna houʻeiki. Tapu atu ki haʻa matāpule mo haʻa tauhi fonua. Kole ke u fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua. Tapu atu ki he ʻEiki Tuʻunga Mātuʻa Faifekau, kae ʻumaʻā homou ngaahi fāmili. Pehē foki ʻeku fakatapu ki he Tokoni Sea ʻo e PTA pe ko e kautaha tutuku ʻa e ngaahi mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā e siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, ʻoku tau lōnuku mai ki he pangai ʻo e ʻEiki he pongipongi ni. Ko ia ko e kātoanga ʻoku tau teu ki ai. Tapu ki he puleako, kae ʻumaʻā hono tokoni, siʻi tuʻunga mātuʻa kae ʻumaʻā e tuʻunga kau kaunanga. ʻOku vahea mo kinautolu ʻe he Potungāue Ako ʻa e Siasi, ke ʻo nautolu ʻa e mamafa hono fuesia, ʻa hono fakaʻilo atu ʻa e maama ʻo e ʻilo ʻi heʻetau fānau. Tapu ki he tuʻukimuʻa, tapu ki he tuʻukimui ʻo e fānau ako ʻo e ako teu ʻo Nukuʻalofa. Pea tapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. ʻOku ou kole fakamolemole atu, naʻe ʻikai ma aʻusia ʻe he fakahohaʻa ʻo e houa ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole ke u hūfanga atu he lotu lelei naʻe hāʻele mai mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tuku pē muʻa e faingamālie ʻo e houa ko eni, ʻo hangē ko e fakataukei kuo mou meaʻi, ke u totongia atu ʻa e fatongia ʻo e sea ʻo e PTA, kae ʻumaʻā e kautaha ʻa e ngaahi mātuʻa tauhi fānau, ke u fakafofonga atu ha talitali loto māfana ki he feituʻu na, tangataʻeiki faifekau, ka ko e Tokoni Palesiteni Ako ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. ʻA ʻemau talitali loto hounga mo loto fiefia ho feituʻu na, ke ke meʻa mai ʻo hoko ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kiʻi ngāue siʻi mo vaivai ʻoku mau fai he taʻu ko eni. Ne ongoongo mai ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, pea naʻe ongoʻi pē ʻa e māfana noa. Ke te kau he lau, ke te lau he kau, ʻi he kātoanga, pea mo e maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku pehē e talitali loto māfana ko ē, ʻe kautaha ʻa e kau mātuʻa, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki puleako, pehē foki ki heʻetau fānau ako ʻi he ʻaho ko eni. Pehē foki ʻeku talitali lelei ʻa e Talangeti Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Tongatapu, ʻoʻona ʻa e mafai ki he akoʻanga ni. Fakafofonga ʻe he houʻeiki talāsiti ʻa e ongo faiʻanga lotu ʻe ua, Kolo Foʻou kae ʻumaʻā Kolo Motuʻa. ʻI hono fakaʻatā mo hono fakangofua e ʻapi ni, ke mau fekauʻaki mai mo ʻemau fānau ʻo fokoutua atu he ʻapi ni. Mau talitali lelei e feituʻu na ki he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Pehē foki ʻeku talitali lelei kimoutolu ngaahi mātuʻa tauhi fānau, siʻi mātuʻa faifekau kae ʻumaʻā homou ngaahi uaifi, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, ngaahi kaungāmeʻa ʻo e ʻapi ni. ʻOku talitali lelei kimoutolu ki he ʻaho ko eni. Pea mo e talamonū tauange pē ke tau ka hokosia e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Tauange ke hōifua mai ʻa ʻene kelesi kiate kitautolu, ʻo fakapulupulu kitautolu, fakataha mo ʻetau fānau. ʻO ia ko e lavameʻa, pea mo e fakahāhā ʻa hono mafai, pea mo ʻene kelesi, ʻo hangē ko ia ko e huelo ʻo hono maama ʻoku hulungia he ʻatamai, kae ʻumaʻā e laumālie ʻetau fānau. Talamonū atu e toenga ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Tangataʻeiki puleako pea mo e teu fatongia mamafa ʻo e ʻaho ko eni. Tauange lotolotoi ai pē he Laumālie ʻo e ʻEiki ʻa ʻetau moʻui. Pea hokohoko atu ai pē ʻetau fetauhiʻaki mo ʻetau fehūfiʻaki. Koeʻuhi ko e ʻamanaki ʻetau talitali ʻa e Pilinisi ʻo e Melino ke ne hoko mai ʻo fakafoʻou ʻetau moʻui ʻi he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou talamonū atu ʻi he sea kātoanga kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau, tangataʻeiki puleako kae ʻumaʻā e toenga kau ngāue pea pehē ki heʻetau fānau, leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Mālō. Fakamālō ki he Sekelitali ʻo e PTA, fakakakato e lea talitali ʻo e pongipongi ni. Faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ki he Puleako, Viliami Maumau, ke ne fakahoko atu e fakamatala ki he akoʻanga. Mālō. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Sea Kātoanga, ka ko e Tokoni Palesiteni Ako ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Hala Palefau. Fakatapu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu ki he Faifekau Pule ʻo e Vāhenga, Faifekau Taniela Manu. Fakatapu ki he Sea PTA kae ʻumaʻā hono tokoni, kae ʻumaʻā e kau mēmipa kotoa pē ʻa e kautaha ʻa e mātuʻa mo e kau faiako. Fakatapu heni kiate kimoutolu hono kotoa pē tauhi fānau. ʻOku ou fakatapu heni ki he Tokoni Puleako kae ʻumaʻā e kau faiako kotoa pē ʻo e akoʻanga Ako Teu Nukuʻalofa ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou fakatapu mavahe heni ki he fānau ako hono kotoa, ko e taumuʻa ʻo ʻetau ʻi heni ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Talangata muʻa he ʻo fai ai ki tuʻa mamaʻo, kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ni, ke u hao atu ai ke fakahoko ʻa e kiʻi fatongia ʻo e pongipongi ni. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakamālō ki he Tuʻi ʻo Langi ʻi he taki fononga hao, ʻo lava ke tau aʻu mai ai ki he tōmui ʻetau fononga fakaako ʻo e taʻu ko eni. ʻOku tau fakamoʻoni fakataha pē mo haʻa Kalisitiane, ko Sīsū pē naʻa tau kaungā vakavakao, pea tau tūʻuta mātuʻa ai he ʻaho fakakoloa ko eni. Moʻoni ne lahi hono ngaahi pole, pea mo e mahaki fakalilifu ʻoku tofanga ai e funga ʻo e māmani, ka naʻa tau tō pē mo tuʻu ʻi he tokoni mai hono fuʻu nima māfimafi, pea tau taufonua ai he ʻaho fakakoloa ko eni. Naʻe fokotuʻu mai ʻa e ako he taʻu ni mo e fānau ako ʻe toko 372. Pea ʻoku tau tutuku eni pea mo e fānau ako ʻe toko 362. ʻOku makatuʻunga e holo ko eni mei he ngaahi fehikitaki ʻa e Siasi, pea ʻikai ke ngata ai ko e niʻihi naʻe hiki pē ki he ngaahi lautohi kehe ʻi he ngaahi ʻuhinga fakafāmili pē. Naʻa mau kamata ʻaki he taʻu ni mo e kalasi ʻe 12, pea mo e kau faiako ʻe 12, pea 13 ʻa e motuʻa ni. Ko e faiako ʻe taha, ko Lolohama Teumohenga, naʻa ne hiki atu ʻo fakahoko fatongia ʻi he ako teu ʻa Vātuʻu, kae fetongi mai ʻe he faiako ʻe taha ko Kasani Tapalei. ʻA ia naʻa ne kamata pē he kamataʻanga ʻo e temi fakaʻosi ʻo e taʻu ni, pea ko kinautolu hono kotoa, ʻoku nau lelei hono kotoa pē mo honau ngaahi fāmili. Naʻe lele lelei pē ngaahi polokalama ako ʻo e akoʻanga, pea ʻi he taʻu ni naʻa mau fokotuʻu ha kiʻi taumuʻa ki heʻemau fononga he taʻu ni, ʻa ia ko e fafanga siʻeku fanga lami. Feed my lambs. Naʻe unuhi e fakakaukau ni meia Sione 21, veesi 15, ʻo poupou ki ai ʻa e himi 485 veesi ʻuluaki pea mo e 3. Naʻa mau takitaha feinga hono kotoa pē ke fafanga ʻemau fānau ʻaki e ngaahi akonaki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻi he tapa kotoa pē ʻo e moʻui, ʻi he fakaʻatamai, fakasino, mo fakalaumālie foki. Naʻe fai e toʻe mo e ʻoi, ka ko hono melie naʻe tokoni mai ʻa Sīsū ʻo lava ai ke mau ikuna e taʻu ko eni. The roots of education are bitter, but their fruit is sweet. Ko e ngaahi meʻa mei loki ako. Ko e ngaahi polokalama ʻa e akoʻanga naʻe lele lelei hono kotoa pē. Pea neongo pē ʻa e feliuliuaki ʻa e ʻea, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he tuʻunga mateuteu ʻo e Kōviti 19, ka ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi hono fakahoko e ʻaho fakakoloa ko eni. Naʻe lava atu ʻa e sivi hū ʻa e fānau ako kalasi ono, naʻe sivi ai e toko 58. Naʻe ʻi ai pē ʻa e ongoongo fakafiefia, ka ʻoku toe pē eni e fai sivi. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e tuʻamelie lahi ke sivi hū ʻa e fānau ʻi he taʻu fakaako ʻo e taʻu ni. Ne lava foki mo e ngaahi ʻaʻahi ʻa e ako ʻa e Siasi mei ʻōfisi, pea pehē ki he ngaahi workshop ʻa e Potungāue Ako ʻa e Puleʻanga. Pea ʻoku nau fakamoʻoni hono kotoa pē ʻoku ʻi ai e hoʻata ʻoku fakalakalaka ʻa e ako ʻa e fānau, pea pehē ki he tapa kehekehe pē ʻo ʻenau moʻui. Pea ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he ʻuli mo tafoe kuo ne fai ki hono tōkaki ʻo e ngaahi lepa ʻutufaki kotoa pē, ka ko e fua ʻo e manava, ko e tāpuaki ʻo e ngaahi loto fale ʻo e ngaahi fāmili, kuo mou tuku falala mai ki hono akonekina ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e moʻui. Naʻe fakahoko kotoa e ngaahi silapu fakaako ʻo e taʻu ni ʻi he ngaahi lēsoni ʻo kakato. Pea naʻe fakahoko mo hono toe leleakiʻi, pe ko hono revise mai e ngaahi lēsoni mei muʻa he uike nai ʻe taha, pea toki fakahoko e sivi fakaʻosi ʻo e taʻu ni. Ko e ngaahi pepa sivi ki he sivi fainolo ʻo e taʻu ni, ko e peseti ʻe 70 ʻo e pepa sivi naʻe toʻo ia mei he ngaahi kaveinga pe ko e topics ko ē ʻo e teemi fā pea mo e teemi tolu. Pea ko e peseti ʻe 30 naʻe toʻo ia mei he teemi ʻuluaki pea mo e teemi ua. Pea mei he kalasi taha ki he kalasi ono, naʻe fakahoko kotoa e ngaahi sivi ʻa e fānau ki he peseti haohaoa, ko e peseti ʻe 100. Pea ko e ola ko ia ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he pongipongi ni. Ko e ngaahi pepa sivi kuo pau pē ke fai hono vakai ki ai, pe ʻoku kakato ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e silapa, pea toki ʻatā ke fakahoko, pea ka ʻikai, ʻe toe fai hano fakafoki ki hano fakaleleiʻi. Ko hono fakatonutonu ʻo e pepa sivi naʻe fakahoko fakataha pē ʻe he kau faiako ʻo e akoʻanga, ko e ʻuhinga pē ke fetokoniʻaki e kau faiako he lēvolo takitaha ki he ngaahi tali ʻa e fānau. Ko e ʻaho ni, naʻe loto kotoa pē e kau ngāue ʻo e akoʻanga ni ke ʻai ha tuʻunga ʻo e lau fika ki he fānau. Pea ʻoku anga pehē ʻa e tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni. Naʻe kamata foki e konga kimui ʻo e taʻu kuo ʻosi, mo e kakato ʻo e taʻu ni, he hono sivi tohi ʻo e lēsoni lea fakapilitānia pe ko e English, mei he kalasi taha ki he kalasi tolu. Pea neongo ʻoku ʻikai ko e ngaahi fiemaʻu ia ʻa e silapa, ka ʻoku kehekehe pē ʻa e ngaahi ʻuhinga, pea ʻoku kehekehe pē mo e ngaahi vakai ki ai. Ka ko e vakai ki he ola ʻo e lea fakapilitānia he konga kimuʻa ʻo e taʻu kuo ʻosi, naʻe ʻikai ola lelei. Pea ko e makatuʻunga ia, pe ko e ʻuhingaʻanga ia, hono liliu ke fakahoko e lēsoni lea fakapilitānia, ʻo sivi mei he kalasi tolu ki he kalasi fā, pea hoko atu ai pē ki he kalasi nima ki he ono. Pea ʻoku fiefia pē ʻa e motuʻa ni ki hano talanoaʻi ʻo e kaveinga ni, kia Huʻamelie maʻa e fānau ʻi he kahaʻu. Ka ʻi he liliu ko ia ʻoku ʻi ai e fakalakalaka lahi ʻoku hā mei he lēsoni lea fakapilitānia ʻi he ola ʻo e CFAOS ʻi he faʻahitaʻu fakaako ʻo e taʻu ni. Ko e kalasi ono mo e kalasi nima naʻe fakahoko foki hono team teach kinautolu pea naʻe faiako ai e toko fā ʻo nau takitaha pē ʻi he lēsoni. Pea naʻe lele lelei ʻaupito ʻi he taʻu ni. Ka ko e vakai ki he 2021, ʻe fakatefito pē ia mei he lave pe ko e feedback mei he kau faiako ʻo e taʻu ni, ki ha toe lele ʻaki e founga ko ia ʻi he 2021 pe ko hono liliu. Ko e polokalama chart reading ʻa e ʻapiako pea mo e story based approach, ʻi he vakai ʻa e motuʻa ni naʻe ʻikai ke lele lelei ʻa e polokalama ko eni ʻi he taʻu ni. Ka ʻe te fai e feinga ke toe lelei ange ke fakahoko ʻi he 2021. Hangē ko ia kuo tau fanongo ai ʻe ʻikai fakahoko ha sivi hū ʻa e kalasi ono ʻi he 2021. Pea naʻe ʻi ai pē e kiʻi fakaʻamu he akoʻanga ni ki ha kiʻi form taha mo ha kiʻi form ua. Ka ko e kotoa e ʻū meʻa ni te mau kei fakaongoongo pē ki he ʻōfisi ako ʻa e Siasi. Ngaahi meʻa fakalaumālie. ʻOku ʻikai ke tuku hono tokoniʻi fakalaumālie ʻetau fānau ʻo tatau pē mei he kalasi taha ki he kalasi ono. ʻOku tūkuingata e kau faiako ʻi heʻenau akonekina fakafolofola ʻetau fānau ʻi loki ako. Pea ʻoku fai foki mo hono akonekina fakalaumālie ʻi he ngaahi ʻaho Falaite kotoa pē. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi heni ki he toʻu ako he ʻUke he Tolotā, ʻia Melelei Niumeitolu mo hono kau tokoni, kae ʻumaʻā Paea ʻUnga, ʻi he ngaahi tokoni fakalaumālie kotoa pē kuo mou fai ki he fānau ʻi he Falaite kotoa pē. ʻOku kei hokohoko atu pē foki hono ngāueʻaki ʻa e silapa talanoa lotu ʻi he akoʻanga ni, ʻa ia kuo fakamāʻopoʻopo mei he ʻōfisi ako ʻa e Siasi ke ngāueʻaki ʻi he ngaahi ako teu. Pea ʻoku fai mo e ngaahi ʻasemipilī ʻoku tataki ʻe he kau faiako ʻi he pongipongi Mōnite kotoa pē, ʻo tefito ʻi he ngaahi folofola kae ngāueʻaki e lea fakatonga pea mo e lea fakapilitānia. ʻOku fakahoko foki pea mo e ʻasemipilī mavahevahe, pe ko e split assembly, ʻi he uike ua kotoa pē ʻi he akoʻanga ni, ʻo fakamavaheʻi e tamaiki tangata mei he tamaiki fefine. Pea ʻoku fokotuʻu ki ai hono ngaahi kaveinga, pea tōkaki fakalaumālie ai e fānau, pea mo honau ngaahi mahuʻinga. Tōkaki kiate kinautolu e nunuʻa kovi e faitoʻo konatapu, pea mo e ngaahi ʻulungaanga ʻikai taau ʻi he nofo ʻa e fāmili, siasi pea mo e kolo. Pea pehē ki he ngaahi kavei koula ʻo e nofo fakatonga. ʻOku fakahoko foki mo e polokalama lotu ʻa e kau faiako, pe ko e prayer meeting ʻa e kau faiako, fakahoko tuʻo ua ia he māhina. Pea ko e taha ia e maʻuʻanga ivi ʻa e kau ngāue ʻo e akoʻanga ni ki hono fakahoko ʻa e fatongia ni. Ko e ngaahi ngāue kuo lava. Neongo e feliuliuaki ʻa e ʻea pea ʻikai fakahoko e ngaahi ako ʻi he taimi lahi, pea pehē ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ki he tuʻunga mateuteu ka hoko mai ʻa e Kōviti-19, ka naʻe lava pē ʻa e kiʻi ngāue he akoʻanga ni ʻi he faʻahitaʻu fakaako ʻo e taʻu ni. Naʻe lava lelei hono tōkaki fakaʻatamai, fakasino mo fakalaumālie ʻetau fānau ʻi he faʻahitaʻu fakaako ʻo e taʻu ni. Naʻe lava foki mo hono fokotuʻu e laipeli pea mo e resource room ʻa e akoʻanga ʻi he taʻu ni, ʻi he tokoni mai ʻa e kau ako tutuku ʻo e akoʻanga ni ʻi he taʻu 1998, pea ʻoku ʻiloa ko e Heʻuke ha Tulutā. Pea pehē ki he tokoni mei he Puleʻanga ʻAositelēlia, pe ko e Australian Aid, ki hono fakanaunau fakatekinolosia ʻa e laipeli pea mo e resource room. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ʻaupito heni ki he kau ako tutuku Heʻuke ha Tulutā, ʻi he manatu ʻofa kuo mou fai, ʻo mau lave hono kotoa pē ai mo e ako lolotonga ki he faʻahitaʻu fakaako ko eni. Naʻe lava lelei foki mo e koniseti ʻa e PTA, naʻe feʻunga pea mo e 19,000, ʻo fakataumuʻa ki hono ngaohi ʻa e restroom ki he fānau iiki ange, ka ʻoku teʻeki ai fakahoko ʻa e ngāue, kae fakahoko leva ia ʻi he vave taha lolotonga ʻa e tutuku ʻa e ako. ʻI he taʻu ni foki naʻe fili ʻa e akoʻanga ni ke nau kau atu ki he polokalama ʻa e Tonga Health, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e ʻApiako Maʻalahi, pea mau taʻimālie he taʻu ni, pea pehē ki he hokohoko atu ʻo e taʻu ka hoko. Naʻe lava hono taki pamu foʻou ʻemau maʻuʻanga vai, pea ʻoku ngāue lelei ʻaupito ʻemau maʻuʻanga vai, ʻa ia naʻe lava lelei ia hono fakahoko mei he Talāsiti ʻa e Siasi Uēsiliana Kolofoʻou. Pea ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi ki he Faifekau Pule, Faifekau Taniela Manu, ʻi he tokoni ko ia kuo mau taʻimālie ai he taʻu ni. ʻOku fakamālō atu ki he ngaahi kupu fekau ako kotoa pē ʻo e Akoteu Nukuʻalofa ʻi he fepoupouaki kuo mou fakahoko kiate kimautolu ʻi he faʻahitaʻu fakaako eni. Fakamālō ki he Palesiteni Ako, Faifekau Toketā Meleʻana Puloka, pea pehē ki he Tokoni Palesiteni Ako, Faifekau Tēvita Hala Palefau. ʻOku fakamālō heni ki he Potungāue Ako ʻa e Puleʻanga, ki he ngaahi tokoni ko ia kuo mou fakahoko mai, ʻo lava ke mau ʻinasi ai e ngaahi tokoni fakapaʻanga mo e ngaahi sivi kuo mou teuteu ke mau kau atu ʻi he sivi ko ia. ʻIkai ke ngata ai, mau fakamālō ki he Potungāue Ako ʻa e Siasi, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻo tatau pē ʻi he meʻa fakalokiako, pea pehē ki he ngaahi faleʻi, pea mo e monū kotoa pē kuo mau lave hono kotoa ai. Ki he Faifekau Pule ʻo e vāhenga, Faifekau Taniela Manu, pea pehē ki hono tokoni. Faifekau ʻo e vāhenga Kolomotuʻa, Faifekau Pōhahau Palo. Kau mēmipa kotoa ʻo e Talāsiti, pea mo e Talāsiti ʻo Nukuʻalofa, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻi hono totongi ʻa e ʻuhila, pea mo e vai, pea pehē ki he meʻaʻofa ʻoku mau lave fakauike ua ai ʻa e kau faiako ʻo e akoʻanga ni. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō lahi heni ki he Palesiteni ʻo e kau mēmipa kotoa pē ʻo e ako tutuku kotoa pē ʻo e akoʻanga, ki he 1998, he ʻUke Tuluta, he tokoni lahi ko ia kuo mou fakahoko mai, ʻo lava ke fokotuʻu ai ʻa e laipeli pea mo e resource room ʻa e akoʻanga ni. ʻOku mau fakamālō lahi ki he toʻu ako ʻo e taʻu 1996, ʻi heʻenau tokoni mai ki hono foaki ʻo e ngaahi pale mavahe ki he tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi pale paʻanga ki he tokotaha ne maʻu fakakātoa e lēvolo takitaha, mei he kalasi 1 pē ki he kalasi 6. Pea pehē ki he trophy ki he maʻu fakakātoa e akoʻanga ni. ʻIkai ke ngata ai, fakamālō lahi kiate kinautolu hono toe ʻomai ko ia ʻo e faitā he ʻaho ko eni ke laivi e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko hoʻomou tokoni ko e koto tāpuaki ki he akoʻanga ni. Ko e mataʻikoloa ki hono tōkaki ʻo e ngaahi lepa ʻutufaki kotoa pē ʻoku koloaʻia e akoʻanga ni he ʻaho ni. Fakatauange mo e ʻOtua Māfimafi ke kei taumalingi atu ʻene kelesi kiate kimoutolu hono kotoa pē mo homou ngaahi fāmili. ʻOku ʻoatu e fakamālō ki he ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻa e Akoteu Nukuʻalofa, ʻoku mou tokoni mai ki he akoʻanga ni, pea mau lave ai ʻi he 2020. Fakamālō heni ki he kautaha ʻa e kau faiako mo e mātuʻa, ʻi he tokoni kotoa mo e fie poupou ʻi he faʻahitaʻu fakaako ko eni. Ko e kau eni ha taʻu lelei kiate kimautolu hono kotoa pē, ʻi he fepoupouaki ʻoku mou fai mai mei ʻapi. Pea ʻoku mau ongoʻi loto māfana moʻoni mo fakahoko homau fatongia ʻi he ʻapi ni ki he lelei taha te mau ala lava. Tatau pē he ngaahi homework ʻa e fānau, fakahoko lelei ʻaupito ʻi he taʻu ni, pea pehē ki he ngaahi kole kotoa pē ʻoku mau faʻa fakatangi atu ai ke mou poupou mai. Fakatauange pē ke ʻoua naʻa ngata hē, kae hokohoko atu pē ki ha lelei fakalūkufua maʻa ʻetau fānau. He ʻikai lava ke kato e fatongia ni kapau ʻe ʻikai te u fakamālō ki hoku kaungā fua fatongia ʻo e taʻu ni, ki he Tokoni Puleako Mele Tuʻitavuki, kae ʻumaʻā e toenga kau faiako. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē kuo mou fua he taʻu ni. Ko kimoutolu naʻa mou fua e mamafa ʻetau ngāue, ʻo tatau pē ʻi lokiako pea mo tuʻa. Naʻe ʻikai ha meʻa ke fakahounga ʻaki homou fatongia ka ʻeku lotu pē. Tauange te tau ʻinasi kotoa pē mo homou fāmili ʻi ai. Mālō e ngāue lahi. Ko e ʻaho ni ʻoku ou tui pē te tau maʻu e kaveinga ʻi he taʻu ni, ke tau fafanga ʻetau fanga lami. ʻOku ʻi ai e kole fakamolemole atu, taʻe ha tōnounou ʻa e motuʻa ni, pea pehē ki he kotoa e kau faiako ʻo e akoʻanga ni. ʻOku ʻi ai e kole fakamolemole atu kiate kimoutolu hono kotoa. Kapau naʻa fua fatongia, naʻe ʻikai lelei ko hoʻomou vakai. Fakatauange pē ke tau ʻinasi kotoa ʻi he kelesi mo e tāpuaki ʻo e Kilisimasi, mo e taʻu foʻou monūʻia. ʻOfa lahi atu pea ke tau maʻu ha ivi foʻou, ke toe ngāue lahi ange he taʻu foʻou na. Lelei vahevahe kau tatau atu, mālō ʻaupito. Fakamālō lahi ki he puleako he fakamatala māʻopoʻopo mo maau fekauʻaki pea mo e akoʻanga ni. ʻOku ou tui ko e konga mahuʻinga taha eni ʻoku tau tatali ki ai, ngaahi mātuʻa, ke fakahā e ola ʻo e ngāue fakaako ʻa ʻetau fānau ʻi he taʻu 2020. Pea ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ou kole atu ki he kau faiako ke mou kātaki ʻo fakahokohoko mai pē fakatatau ki he polokalama, ke kamata mai pē mei he 1L ʻo hokohoko pehē ai pē ki he 6T. Hono ui atu e ngaahi tuʻunga. Mālō ʻaupito. Tomuʻa fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga, fakatapu ki he Sea ʻoku meʻa, fakatapu ki he puleako mo e kau tauhi fānau ni kātoa, kae ʻumaʻā e fānau. Kae ʻatā ki he finemotuʻa ko eni ke kamata hono ui atu e ola e ngāue e fānau kalasi taha. Ko e kalasi taha eni, ʻe taha, ko e kalasi taha ʻoku ua, pea ko e kalasi taha eni ʻe taha ʻiate au. ʻOku ou tauhi pea ko e feʻunga e kātoa e fānau ʻoku ou tauhi mo e toko 36. Naʻa mau sivi he foʻi lēsoni ʻe valu, pea naʻe fai kotoa pē ki he 100. Pea ko e kimuʻa ke ui atu e ola e ngāue e fānau, ʻoku ou tomuʻa fakamālō lahi atu eni, neongo ʻosi fai e fakamālō ia he pule. Fakamālō atu au ia ki he kau tauhi fānau kotoa pē kalasi taha ko eni ʻiate au. ʻI he fua fatongia kotoa pē naʻa mou siʻi fuesia neongo e tapu e kavenga. Ko e taha eni ha kiʻi fakalasi faingataʻa ki he taʻu ni. Ko e ʻuhinga ko hoʻomou fuʻu fakatauʻatāinaʻi. Naʻa fuʻu fiemālie ʻaupito ʻi he anga ʻenau nofo. Mālō mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea fea e loto finemotuʻa ni ke fetaulaki mo ha kiʻi fānau tauʻatāina kehe pē ia. Neongo ko e taʻu eni ʻe 13 ʻeku ngāue he ʻapiako teu. Pea ʻoku ou fiefia pē ke u lau pē ko hoku fatongia. Ko e toko 15 tuʻu ki muʻa e kalasi taha. Kalasi taha ʻa Levanuia Lolo. ʻOku māhanga he 15, Loselika Moimoi, pea mo Heu ʻImanitafa Feiloaki. 14, Tilila Faʻu. 13, ʻEtuina Misa. 12 ʻoku māhanga ʻIlaliō Leha, pea mo Sosaia Tutone. 11, Melelini Talausila. 10, ʻAsiasio Holoʻia. Hiva, Sione Masiu. Valu, ʻAnitelū Vakameilalo. ʻAnitelū Vakameilalo. Fitu, Kolomako Tuʻivai. Ono, Joanne Hausia. Ko e nima, mei Felemea, nofo Sopotaufa, ko Sela Vaea. Ko e fā, nofo ʻi Pātangata, Sioeli Sele. Ko e tolu, mei Tuʻatakilangi, ko Christopher Finau. Ko e ua, mei ʻEueiki, Lotofoa, nofo Kolofoʻou, Maikolo Vea. Ko e kapiteni e kalasi taha L, ʻoku maʻu ia Kinakolo, Kolofoʻou, Kolomotuʻa, Grace Naitoko. Sai, Punou. Mālō. Kole ke u fakatapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e sea ʻoku meʻa. Tapu mo e tangataʻeiki faifekau. Fakatapu ki he ngaahi tuʻunga ʻoku totonu ke fakatapua ʻi he feohiʻanga ni. Kae puke ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e ngāue fakaako ʻa e kalasi taha T, ʻa ia ʻoku tauhi ʻe he finemotuʻa ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu. Ko e fānau ako naʻe tauhi ʻe he finemotuʻa ni he kamataʻanga ʻo e taʻu, toko 42. Pea ʻe te mau tutuku he ʻaho ni mo e fānau ako ʻe toko 38. ʻI ai pē ʻa e ngaahi fehikitaki, ne hiki atu ai ʻa e fanga kiʻi fānau ko eni ʻoku holo hifo ai homau tokolahi mei he 42 ki he 38. Hangē pē ko e lave ʻa e kaungā ngāue kimuʻa, lēsoni ne fakahoko ai ʻa e sivi hangē ko ia kuo fakahoko atu ʻe he puleako, ne mau sivi tatau pē mei he ngaahi lēsoni tatau ʻa e kalasi taha ʻo aʻu ki he ngaahi kalasi ʻolunga, tuku kehe ange ʻa ʻetau kalasi ono. Pea ko hono ola eni ʻe fakahoko atu he ʻaho ni. Ko homau tuʻutuʻuni ke ui atu pē ʻa e toko 15 kimuʻa, pe ko e toko 10, koeʻuhi ko ʻemau kalasi ʻoku fuʻu tokolahi. Te u kamata atu pē mei he 15. 15, Lute Tulikaki. 14 ko ʻOfa Taufahema. 13 ko Noma Moala. 12 ko ʻUnga Suliafu. 11 Feʻofaʻaki Lotoʻāhea. 10, Angaʻaefonu Sofia Kupu. Hiva, Sione Siliva Lakei. Ko e valu, Tevita Matoto. Ko e fitu, Moses Mafileʻo. Ko e ono, Jonathan Tanginoa. Ko e nima, ʻoku māhanga ia ʻi he kalasi, ki Fatai, pea mo Mataʻaho Niuafoʻou, Maufanga Tongatapu, Stanley Mafua, peseti ʻe 90.7. Māhanga ia pea mo ʻAnasitasia Soakai, Nualei, pea mo Kolomotuʻa Tongatapu. Ko e fā, peseti ʻe 92.14, Kinomuka, Kolomotuʻa, Houmakelikao, Maʻufanga Tongatapu. Ko Victoria ʻAholelei. Ko e tolu, mo e peseti ʻe 93.3, Lotofoa Haʻapai, Fanga, pea mo Foʻui Tongatapu, Elizabeth Lotaki. Victoria. Ko e ua, mo e peseti ʻe 95.7. ʻAve ia ki Angahā ʻEua, Kolomotuʻa Tongatapu, nofo ki Siaʻatoutai, Ellen. Ko e kapiteni ʻo e kalasi taha tā ki he taʻu 2020, mo e peseti ʻe 97.8, ʻoku ʻave ia ki Makave Vavaʻu, ʻOkoa, Feletoa, nofo ki Vaololoa, Ingrid Halakiuafu, Fia, ʻAkustina Leana Kauvakaika. ʻAi muʻa ka pusa mau fasi. ʻAi se kuke poto. Pahua. Tai, Tumaʻu, Seteu. Puno, hanga ki muʻa, hanga ki loto. Puno. Mālō. Tau hoko atu ki he tuʻunga ʻo e toko 10 tuʻukimuʻa ʻo e lēvolo ua pe ko e kalasi ua. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e kalasi ʻe ua, pea ko e kalasi eni ʻe taha ʻoku ou tauhi, pea mo e faiako ʻe taha ʻi he kalasi ʻe taha. Ko e 10, ko ʻAnolo Funaki. Ko e hiva, Sione Pakileata. Ko e valu, Nikolasi Vake. Ko e fitu, ko Lavili Langi. Ko e ono, ko Losana Latu. Ko e nima, kātaki ʻo tuʻu mai ki ʻolunga. Vavatau Toumohuni, peseti ʻe 82. Ko e fā, Kalolaine Toli, mei Kolomotuʻa mo Kolonga, Tongatapu. Ko e tolu, Veletupou Huahulu, peseti ʻe 84.1. Ko e ua, Meliame Taufa, ʻUiha Haʻapai, Haveluloto, ʻo Vaka Vavaʻu. Ko e kapiteni e kalasi ko eni, ko Sione Tanginoa, mei Vainī, Haveluloto, Tongatapu. Te u ke faitā. Teuteu Punou. Mālō ʻaupito. Kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku ke faingamālie ke ui atu ai e ola e ngāue ʻa e fānau ako kalasi 2A. Ko e kalasi ni ʻoku feʻunga mo e fānau ako ʻe toko 30. ʻA ia ko e fānau ako fefine ʻe toko 18, ko e fānau ako tangata ʻe toko 12. Te u kamata pē ʻeku ui mei he toko 10 tukimuʻa. Ko ʻeku ui atu pē kalasi ua, ka ko e meʻa mai kimuʻa ni. 10, Hamileti Moeaki. 9, Naʻuli Manu. 8, Sandra T. Luʻau. 7, Mele Pifeleti. 6, Malakai Mapukava. 5, ʻoku maʻu ʻe Kikolofoʻou ʻaki ʻa e peseti ʻe 74.28, ʻe Lord Havea Lasike. Ko e fā, ʻoku maʻu ʻaki ʻa e peseti ʻe 75.85, ʻi Koloa Vavaʻu, Lavengatonga Tongatapu, Feleti Tulikihakalu. Ko e tolu, ʻoku māhanga ai e toko ua. ʻOku maʻu ia ki Teʻekiu Lakepa, Fifita Vaiangina. Pea mo Kolomotuʻa Tongatapu, Simulata Mafileʻo. Ko e ua ʻi he kalasi, ʻoku maʻu ia ki ʻOtea, Talihau Vavaʻu, Folaha Tongatapu, ʻaki ʻa e peseti ʻe 78.71, ʻe Maikolo Tatafu. Ko e kapiteni e kalasi 2A, ʻoku maʻu ia ki Tafahi Niuatoputapu, Fotua Haʻapai, Haʻateiho Tongatapu, ʻe Mele Tutulumahe, ʻaki ʻa e peseti ʻe 90. Teuteu Punou. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Sea ʻoku meʻa. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono muʻaki, kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ni ke ne fakakakato ʻa e ui ʻo e tuʻunga ʻa e kalasi 3V, ʻa ia naʻa te fakakaungatāmaki ai ʻi he faʻahitaʻu fakaako 2020. Ko e kalasi ni ʻoku feʻunga mo e fānau ako ʻe 29 pe ko e 29. ʻI ai e fānau tangata ʻe toko 16, pea fānau fefine ʻe 12. Pea kātaki, te u fou pē ʻi he founga angamaheni, te u ui atu pē ʻa e 10 tuʻu ki muʻa, pea kātaki ʻa e kalasi ko ia ʻo meʻa mai ki muʻa ni. 10, Sonatane Paletuʻa. 9, Rachel Hangana. 8, Tiofilusi Feʻiloaki. 7, Luana Hausia. 6, Salome Havea. 5, ʻoku maʻu ia ki Kolomotuʻa, Kolofoʻou, Tongatapu, ʻaki ʻa e peseti ʻe 77.14, Eslin Faʻumu. 4, ʻoku maʻu ia ki Nakolo, Halaʻovave, Tongatapu, peseti ʻe 78.71, Nesiasi Lakei. 3, ʻoku maʻu ia ki he Halavi Mahi, Lakepa, Pili Maʻufanga, ʻaki e peseti ʻe 79.79, Sara Tupou. Ko e 2, maʻu ia ki Veitongo, Lapaha, Tongatapu, ʻaki e peseti ʻe 81.57, Feleti Taufaʻao. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 3V ki he 2020, ʻoku maʻu ia ki Nomuka, Haʻapai, Touliki, Maʻufanga, Tongatapu, ʻaki e peseti ʻe 88.7, Tauʻatāina Sātini. Sai, teuteu, punou. Mālō. Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, tapu ki he Sea meʻa. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke u hoko atu e tānaki tuʻunga ʻa e kalasi 3V. Ko e kalasi 3 ko eni naʻe feʻunga mo e toko 26, ʻoku tutuku ʻaki he ʻaho ni mo e toko 26 pē. Te u ui atu pē ʻa e fika 10 tuʻu ki muʻa, pea ko ia pē te u ui atu hono hingoa pea ke kātaki e kalasi 3 ko ia ʻo tuʻu mai ki muʻa ni. 10, ʻAlisia Vake. 9, Nikola Pasand. Fika valu, Tulounga Loʻau. Fika fitu, ʻAna Līvai. Fika ono, Heilala Tuipulotu. Fika nima, ʻoku maʻu ia ki Lakepa, Sosefo Vakalahi, ʻaki ʻa e pēseti ʻe 74.78. Fika fā, ʻoku maʻu ia ki Nakolo Lapaha, ʻe Lakepa, ʻe Silia Manu. Fika tolu, ʻoku maʻu ia ki Talafoʻou, ʻo Talanuʻusila Nomuka Haʻapai, ʻe Setavaka. Ko e fika ua, ʻoku maʻu ia ki Angahā ʻEua, ko Pokotala Haʻapai, Kolomotuʻa Nofo Siaʻatoutai, Melelupe ʻOfa, ʻaki e pēseti ko e 82.71. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 34 ki he taʻu 2020, ʻoku maʻu ia ki Kolomotuʻa, Tongataeapa, ʻe ʻAkosita Taione, pēseti ʻe 85. Teuteu, Punou. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā muʻa moʻoku ke ui atu ʻa e tuʻunga e kalasi 4T. Pe ko e kalasi fā pē ʻaʻaku. ʻA ia ko e kalasi fā ko eni ʻoku tutuku he ʻaho ni mo e toko 28. Te u kamata pē ʻeku ui mei he toko 10 tuʻukimuʻa. 10, Tangikina Potesio. Ko e fika hiva, ʻIlaisane Misa. Ko e valu, Silaita Kavaefiafi. Ko e fitu, ʻElenoa Lauhingoa. Ko e ono, ko Sione Tuipulotu. Ko e nima. Ko e nima ʻoku maʻu ia ki Siaʻatoutai ʻe Manutalaʻaho Feimoefiafi, pēseti ʻe 72. Ko e fā, ʻoku maʻu ia ʻe Vilisoni Toumohuni, pēseti ʻe 73.14. Ko e tolu. ʻOku ʻave ia kia ʻOsaiasi Kupu, Kolofoʻou, pēseti ʻe 74. Ko e ua he kalasi ko eni ʻoku ʻave ia ki Pātangata, no? ʻe Meleʻoafa Holoʻia. Peseti ʻe 74.14. Ko e kapiteni ʻi he kalasi 4T, ʻoku maʻu ia ʻe ʻOfa Taupeamuhu, pea mei Longolongo, peseti ʻe 75.57. Sai. Sio ki muʻa, sio ki faafe, sio ki muʻa, teuteu, punou. Leva ki lalo. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu, kae ʻatā moʻoku ke ui atu ʻa e tuʻunga ʻo e kalasi 4K. Ko e kalasi 4K, ʻoku ʻi ai e fānau ako ai ʻe toko 27, ko e toko 10 tuʻu ki muʻa eni. 10, Haniteli Tamale. 9, ʻAsilika Mafua. 8, Jane Lasike. 7, William ʻOfa. 6, Susana Fakateli. Ko e 5, peseti ʻe 76.57, Kolomotuʻa Haveluloto Koniliasi ʻUnga. Ko e 4, peseti ʻe 77.43, Talafoʻou Makaunga Tatakamotonga Tuʻalauʻeiki Mahe. Ko e 3, peseti ʻe 78.86, Popua Sione Uta. Ko e 2, peseti ʻe 79.43, Meifangaloto ʻOhonua ʻEua Taʻaneavavaʻu Melenaite Tangataevaha. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 4K, peseti ʻe 80.71, Meikolofoʻou ʻEueiki Lotofoa Haʻapai Sisi Vakaʻuta. Mālō, teuteu, punou. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ko eni ke ui atu e tuʻunga ʻo e kalasi 5 ʻoku ou tauhi. Kātaki, kalasi ko eni ʻaʻau, te tau fou pē he anga maheni, toko 10 tuʻu ki muʻa, pea ke kātaki ʻo lava mai ki muʻa ni. 10, Folauhola Tulikihakau. Ko e 9, Kātoanga ʻEukaliti. Ko e 8, Mele Sinavea Junior Lātū. Ko e fitu, Naʻa Pahulu. Ko e ono, Vika Funaki Laulaupeaʻalu. Ko e nima ʻi he kalasi ko eni, mei Nomuka mo Fangaloto, peseti 77.92, Lopson Tupou. Ko e fā, mei Tuʻatakilangi Tongatapu, peseti 78.42, Pouono Hafoka. Ko e tolu, foaki ia ki Makave Vavaʻu mo e Sopu ʻo Taufaʻāhau Tongatapu, peseti ʻe 79.33, Siosaia Tuipulotu. Ko e ua ʻi he kalasi ko eni, ʻoku ʻave ia ki Houma ʻEua, Kolofoʻou, Longolongo, Tongatapu, peseti 81.92, ʻElisapesi Tuʻivai. Mālō. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻo e kalasi 5F, pe ko e 5F, ʻoku ou tauhi, ʻoku ʻave ia ki Longomapu, Vavaʻu, Haʻafeva, Haʻapai, Maʻufanga, Tongatapu, ʻaki ʻa e peseti ʻe 83, ʻOfa ʻAlunga Māʻoniʻoni Kata. Teuteu Punou. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo fai mei muʻa ni, kae ʻatā ki he finemotuʻa ni ke ne fakahoko atu ʻa e tuʻukimuʻa ʻa e toko 10 mei he kalasi 5T, ʻa ia ʻoku ou lolotonga tauhi. Kalasi nima ko ena ʻaʻaku, fakaongo mai ki ho hingoa. Ko e 10, Kūlia Kautai. Ko e hiva, Crystal Lasike. Ko e valu, Angelina Taufaʻao. Ko e fitu, Waikato Molitika. Ko e ono, Temien Sakalia. Ko e nima, ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 71, Haʻafeva, ʻUiha, Haʻapai, Nofo Haveluloto, Mōsese Makafalani Taufa. Ko e fā, ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 72.1, ki ʻEueiki, Lotofoa, Haʻapai, Kolofoʻou, Tongatapu, Wanda Mary Vea. Ko e tolu, ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 72.6, ʻUlukihelupe Mapuhola, Fuaʻamotu, Puke, Nofo Halaovave. Ko e ua, ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 73.5, ʻoku māhanga ai e tokoua ko eni, mei Nomuka, Holopeka, Kapetā, Kolomotuʻa, Taufa Taupeamuhu. Pea ko hono ua, mei Taʻanga ʻEua, Fāhefa, Tongatapu, Melekato Moala. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he kalasi nima ko eni ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 76.2, mei Felemea, Haʻafeva, Pātangata, Haʻalalo, ʻEuikilifi Fakatou. Teuteu Punou. Mālō. Mālō. Hūfanga pē he ngaahi fakatapu, kae ʻatā ke hoko atu ki he tuʻunga ʻo e kalasi 6A. Ko e kalasi 6 fakalāngilangi, ʻoku ʻi ai hono ngaahi lēsoni tuʻupau ʻe fā. Pea ko e lēsoni pē ʻe fā naʻe fai ai e sivi hū, ʻoku angamaheni ʻoku fai ai e sivi hū. Ka koeʻuhi ko e ako kitautolu ʻa e Siasi, pea ko e tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni, ʻoku tānaki ki ai mo e lēsoni Tohi Tapu pe ko e talanoa lotu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, koeʻuhi ko e ngaahi tuʻunga ʻo e ʻaho ni, naʻa hala pe kehekehe pea mo e ola ʻo e sivi hū ʻoku tau tatali ki ai, manatuʻi pē ʻe kau tauhi fānau ʻoku tānaki mo e talanoa lotu ki he tuʻunga ʻo e kalasi 6 he ʻaho ni. ʻOku ʻosi maau pē pea mo e ongo faiako, ʻo kapau ʻoku ke fiemaʻu e maaka ʻo e lēsoni ʻe fā, kuo ʻosi maau pē mo ia. Ko e ngaahi tuʻunga ʻo e kalasi 6A. Ko e kalasi 6A ʻoku ʻi ai e toko 30. Pea te u ui atu pē ʻa e toko 10 tuʻukimuʻa, fakamolemole, ko ʻeku ui atu pē ho hingoa pea ke kātaki mai ki muʻa ni. Ko e 10, Marilyn Waila. Ko e 9, Stanford Salt. Ko e 8, Derek Uta. Ko e 7, ʻIlaisaane Taufeʻulungaki. Ko e 6, Siutaka ʻOfa. Ko e 5, maʻu ʻaki e peseti 71.7, Meipuke Moholonga Vavaʻu, ʻe Paula Lelenga. Ko e 4, maʻu ʻaki e peseti 73.9, mei Kolofoʻou, Nukunuku mo Tokomololo pea mo ʻOhonua ʻEua, ʻAmelia Hafoka. Ko e 3, maʻu ʻaki e peseti 78.9, mei ʻUiha, Haʻapai, ʻOtea, Vavaʻu mo Haveluloto, Lute Matekihelea Taufa. Ko e 2, maʻu ʻaki e peseti 84.3, mei Tefisi Vavaʻu, Haʻatoʻu, Haʻapai, Nukunuku mo Folaha, Nofo Houmakelikao, Juliet Valedictorian ʻo Talatonu Tangulu. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 6A ki he taʻu 2020, maʻu ʻaki ia ʻa e peseti ʻe 90.5, ki Lakepa mo Pea Tongatapu, Kolomaile ʻEua, Lofanga Haʻapai, Nofo Tuʻatakilangi, Tiulipe Alicia ʻIoane. Tau talitali pē kae ʻoua ke aʻu mai mātuʻa. Teuteu Punou. ʻOku ou kole ke u fakatapu heni ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he Fakalangilangi. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē naʻe muʻaki. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemotuʻa ni. Fakalongolongo. Ke ui e tuʻunga ʻo e kalasi 6T. Ko e hingoa e kiʻi finemotuʻa ni ko Talilupe Koloa, pea ʻoku fakahingoa pē kalasi kiate au ko e kalasi 6T. Hangē ko e fakataulama naʻe fai ʻe he faiako ko ē ʻo e 6A, tatau pē ʻa e ongo kalasi, naʻe fakamāʻopoʻopo kotoa ʻaki pē ʻa e maaka ʻa e tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni, ʻo fakakau ki ai ʻa e talanoa lotu. Pea ʻoku ou kole atu pē heni mātuʻa mou fakamolemole, tau fiemālie pē he hangē ko e lau ko ē ʻa e faiako kalasi 6A, ko e ʻapiako eni ʻa e Siasi Uēsiliana, pea kuo pau ke fakahū e talanoa lotu ki he ola ʻo ʻetau sivi, mo tau tali ai pē ki he ola ʻo e sivi fakapuleʻanga. Pea te u fou atu pē ʻi he founga angamaheni, kamata pē ko e ui pē toko 10 te u ki muʻa, kātaki lava mai ki muʻa ni. 10, ʻoku maʻu ia ki Haʻateiho, ʻAna Mausia. Māhanga ia mo Mele Fonokalafi ki Talafoʻou, Tuʻanekivale. Ko e hiva, ʻoku maʻu ia ki Kolofoʻou, ʻe Lutimila Kavaefiafi. Ko e valu, ʻoku maʻu ia ki Foʻui, ʻe Malia Fakateli. Ko e fitu, ʻoku maʻu ia ki Halaleva, Nāsinu Pekipaki. Ko e ono, maʻu ia ki Popua, Penimasiva Tulikihakau. Ko e nima, maʻu ia ki Maʻufanga, ʻe Falakiko Sakalia, ʻaki e pēseti ʻe 69.7. Ko e fā, maʻu ia ki Kolomotuʻa, Kolofoʻou, Wilson Mapukava, ʻaki e pēseti ʻe 73.2. Ko e tolu, ʻoku maʻu ia ki Kolofoʻou, Tokomololo, Melelina Lavakeiʻaho, ʻaki e pēseti ʻe 78.9. Ko e ua, ʻoku maʻu ia ki Tatakamotonga mo Talafoʻou, ʻe ʻAnamanu Elizabeth Mahe, ʻaki e pēseti ʻe 81.9. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 6T, ʻoku maʻu ia ki Haʻano, Vainī mo Folaha, ʻe Lupe Siumafua ʻUta ʻi Alaska, ʻaki e pēseti ʻe 82.2. ʻUnu Lupe ki mui. Lupe. Teuteu Punou. Mālō. Mālō, fakamālō lahi atu ki he kau faiako he lava e ui tuʻunga ʻo e ngaahi kalasi. Tau hoko atu pē ki heʻetau polokalama. Faingamālie ko eni ʻoku ou kole ki he faihiva ʻa e akoʻanga, Setaita Vakapuna, ke ne fakahoko ʻa e hiva ʻa e fānau ako. Sing the wondrous love of Jesus, sing his mercy and his grace. In the marshes wide and deep, he'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we will sing and shout for victory. While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when drifting days are over, nor a shadow nor a star, God betrayed faithful, testing suffering every day. Just one glimpse of him in glory, will the dove of life prepare. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout victory. Onward to the prize before us, soon his beauty will behold. Soon the pearly gates will open, we shall tread the streets of gold. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout for victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout for victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout for victory. When we all see Jesus, we'll sing and shout for victory. Fakamālō lahi eni ki he faihiva ʻa e ako, he lava hiva ʻo e pongipongi ni. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ki he kau faiako ke kātaki ʻo teuteu mai, fakahokohoko mai ki he ui ʻo e ngaahi pale ʻo e ngaahi kalasi. Ka kimui ā, ʻoku ou tomuʻa fakafofongaʻi atu ʻemau kole fematamuʻa ki he fakaʻofoʻofa langilangi ʻo e ʻaho, ke ke angalelei pē muʻa kae foaki ange muʻa e ngaahi pale ʻa e fānau he pongipongi ni. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u hūfanga pē fakatapu kae ʻatā ke ui atu e pale kalasi 1 L. Ko e pale makehe, ko e maʻu ako, ako fakalakalaka, ʻoku maʻu ia ʻe Sioeli Sele. Sioeli. Punou. Ko e hoko, ko e tokotaha maʻu ako ʻi he kalasi 1L, maʻu ia ʻe ʻEtuina Misa. Ko e pale leva eni e ngaahi lēsoni, ko e lēsoni ʻe fitu. Talanoa lotu, maʻu ia ʻe Soeli Sele ʻaki ʻa e 93. Lea Tonga, maʻu ia ʻe Grace Naitoko, peseti ʻe 91. Grace. Ko e ʻIngilisi, maʻu ia ʻe Sela Taufa Vaea, peseti ʻe 97, Sela Taufa Vaea. Sela. Ko e fika. Ko e fika ʻoku maʻu ia ʻe Michael Vea, peseti ʻe 92. Michael. Punou. Punou Michael. Lue. Lēsoni Saienisi, maʻu ia ʻe Christopher Finau, peseti ʻe 93. Ko e ke haʻu e tokotaha ko eni, ē? Christopher. Ke ke haʻu, ē? Ko e Tonga mo e Anga Fakafonua, maʻu ia ʻe Joanne Hausia, peseti ʻe 98. Joanne. Lēsoni Tufunga Meʻa, maʻu ia ʻe Grace Naitoko, peseti ʻe 98. Grace. Ko e tuʻunga e kalasi. Ko e tolu, maʻu ia ʻe Christopher Finau, peseti ʻe 86.71. Ke ke haʻu ia. Ke ke haʻu ia. Ua, maʻu ia ʻe Michael Vea, peseti ʻe 87.22. Michael. ʻEueiki Lotofoa, nofo Kolofoʻou. Michael, teuteu mai mo Grace. Tai pule. Ni tuku. Punou. Laka. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 1L ki he 2020, maʻu ʻaki e peseti ʻe 89.75 ʻe Kinakolo, Kolofoʻou, Kolomotuʻa, ʻe Grace Naitoko. Grace. Mālō. Mālō, kātaki e ongo faiako kalasi ua, lolotonga e ui e pale e kalasi taha, fakamolemole fakaofiofi mai hoʻo fānau ʻoku maʻu paleki muʻa ni ke ʻoua te tau toe fetaliaki, kātaki. Ko e ngaahi pale ʻa e kalasi taha T, ngaahi pale makehe, ako fakalakalaka, Lotofoa Haʻapai, Foʻui Fanga, Elizabeth Lotaki. Oh, okay, ʻio, ʻio. Ko e maʻu ako, maʻu ia ʻe toko ua, Ingrid Kauvaka, pea mo Jonathan Tanginoa. Ko ʻetau ngaahi pale fakafoʻi lēsoni. Lēsoni talanoa lotu, pēseti 97, Makave Vavaʻu ʻo Koa, ko Feletoa, Nofo Vaololoa, Ingrid Kauvaka. Lēsoni Tonga ne tuʻu ki muʻa ai e toko tolu ne nau māhanga, Moses Mafileʻo, Masilamea, Toula Vavaʻu, pēseti 97. Victoria ʻAholelei, Houmakelikao, Kolomotuʻa, Nomuka. Pea mo Stanley Mafua, mei Fatai mo Maʻufanga, Mataʻaho Niuafoʻou. ʻIo, Stanley ni tamasi. Lēsoni lea fakapilitānia, toe tuʻu ki muʻa pē ai e toko tolu, pēseti 99. Elizabeth Lotaki, Foʻui mo Lotofoa mo Fanga. Pēseti 99. Ingrid Halakiuafu, Fia ʻAkustina Leana, Kauvakaika. Pēseti 99. Pea mo Ellen Lani ʻOfa, Kolomotuʻa, Angahaʻeua, nofo ki Siaʻatoutai. Pēseti 99. Ko e lēsoni fika, tuʻu ki muʻa ai ko e toko tolu. Jonathan Tanginoa, pēseti 98. Victoria ʻAholelei, pea mo Ellen Lani ʻOfa. Ellen. Victoria ʻAholelei. Lēsoni saienisi. Pēseti 98. Naʻe māhanga e toko ua, Ellen Lani ʻOfa, pea mo Ingrid Halakiuafu Kauvakaika. Lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, pēseti 98, Ingrid Kauvakaika. lēsoni ʻilo foʻou, toe ʻave pē mo ia ki Makave Vavaʻu, ʻe Ingrid Halakiuafu Kauvakaika, pēseti 96. Ko e tolu, ko e tolu, ʻoku maʻu ia ʻe Elizabeth Lotaki, pēseti ʻe 93.5, mei Foʻui, pea mo Lotofoa Haʻapai, nofo ki he fanga ʻo Pilolevu. Ko e ua, maʻu ʻaki ia e pēseti 95.51, Angahaʻeua, Kolomotuʻa Tongatapu, nofo ki Siaʻatoutai, Ellen Lani ʻOfa. Ko e kapiteni ʻo e kalasi taha ʻi he taʻu ako 2020, ʻoku ʻave ia ki ʻOkoa Vavaʻu mo Feletoa Makave, nofo ki Vaololoa, pēseti 97.8, Ingrid Halakiuafu, Fia ʻAkustina Leana Kauvakaika. Pēseti 97.8. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki kae hoko atu e ui e maʻu pale ʻa e kalasi ua M. Ko e pale makehe, ko e ako fakalakalaka, ʻoku maʻu ia ʻe Kalolaine Mateaki, fatongia he lotu matangi, Toli. Nofo Kapetā, Kolomotuʻa, Kolonga Tongatapu. Ko e pale hoko, ko e maʻu ako e kalasi ko eni, ʻoku maʻu ia ʻe Sosaia Taione, Tonga Taʻeapa, Kolomotuʻa, Tongatapu. Ko e pale hoko, ko e lēsoni tufunga meʻaʻa, ʻoku maʻu ia ʻe ʻAnolo Funaki, Kolomotuʻa, Haʻalaufuli, nofo Pātangata. ʻAnolo. Ko e hoko, ʻa ia ko e tolu ia ʻo e kalasi, pea ʻoku ne maʻu mo e talanoa lotu, maʻu ʻaki ʻa e pēseti ʻe 84.71, ʻe Mele Tupou Huahulu mei Folaha. Ko e pale hoko, ʻa ia ko e ua ia ʻi he kalasi, pea ʻoku ʻi ai mo e māhanga ʻi he lēsoni ʻe ua, kae ui atu pē ʻa ia ko Meliame Taufa, ʻoku ne maʻu e ua he kalasi, pea ʻoku ne māhanga he ʻIngilisi mo e Tonga, pea ʻoku ne maʻu mo e lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, ʻUiha Haʻapai, Haveluloto, ʻo Vaka Vavaʻu. Ko e kapiteni ʻo e kalasi ko eni, pea mo e lēsoni ʻIngilisi, lēsoni Tonga, lēsoni Saienisi, pea mo e lēsoni Fika, maʻu ʻaki ʻa e pēseti ʻe 90.71, ʻe Sione Tanginoa, Vainī, Haveluloto, Tongatapu. Mālō ʻaupito. Kātaki tau hoko atu ai pē ki he pale ko e kalasi 2A. Ngaahi pale makehe. Maʻu ako ʻoku maʻu ia ki Puke mo Holonga, Vavaʻu, Langatoi Lelenga. Ko ia. Ko e ako fakalakalaka, ʻoku maʻu ia ki Kolofoʻou, Tongatapu, Lord Havea Lasike. Ko e ngaahi pale fakafoʻi lēsoni. Ko e lēsoni talanoa lotu ʻoku maʻu ia ki Kolofoʻou, Tongatapu, ʻaki ʻa e pēseti ʻe 82, ʻe Malakai Mapukava. Ko e lēsoni ko eni Creative and Technology, ʻoku maʻu fakataha ia mo e tolu fakakātoa ko ē ʻi he kalasi ua, ʻa ia ʻoku māhanga. ʻA ia ko e lēsoni Creative, ʻoku maʻu ia ki Kolomotuʻa, Tongatapu, pea ko e fika tolu ia he kalasi ua, ʻaki ʻa e pēseti ʻe 90, ʻe Simulata Mafileʻo. Vave Lata. ʻA ia ʻoku māhanga ia pea mo e tokotaha ko eni ko Fifita Vaiangina, mei Lakepa pea mo Tekiu. Ko e tokotaha naʻa ne maʻu e lēsoni ʻIngilisi ʻaki ʻa e pēseti ʻe 90, pea ko e ua fakakātoa ia ʻi he kalasi ua, ʻaki ʻa e pēseti ʻe 78.71, ʻoku maʻu ia ki ʻOtea Vavaʻu, Folaha, Tongatapu, Maikolo Tatafu. Ko e lelei taha ʻi he lēsoni Tonga, lelei taha ʻi he lēsoni Fika, lelei taha ʻi he lēsoni Saienisi, pea mo e Tonga mo e anga fakafonua, pea ko e tuʻukimuʻa ia ʻi he kalasi ua, ʻoku maʻu ia ki Tafahi Niuatoputapu, Fotua Haʻapai, Haʻateiho, Tongatapu, Mele Tutulumahe. Mālō. Kole ke u hūfanga he fakatapu, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e pale mei he kalasi 3V. Ngaahi pale makehe. Ako fakalakalaka, ʻoku maʻu ia ki Nomuka Haʻapai, Longolongo, Tongatapu, Selemaia Fīnau. Maʻu ako, ʻoku maʻu ia ki Matahau, Tongatapu, Holonga, Vavaʻu, Sioeli Pousima. Tau hoko atu ki he pale fakafoʻi lēsoni. ʻI he lēsoni tufunga meʻa, pe ko e creatives, ʻoku maʻu ia ki Kolomotuʻa, Kolofoʻou, Tongatapu, Peseti ʻe 95, Eslin Faʻaumu. ʻI he lēsoni Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa e māhanga ai, ko e tokotaha eni, ʻoku maʻu ia ki Nakolo, Halaovave, Tongatapu, peseti ʻe 95, Nesiasi Lakei. Ko e fika, ʻoku māhanga ai ʻa e toko ua, ko e tokotaha eni, maʻu ia mei Halavīmahi, Lakepa, Pili Maʻufanga, ʻaki e peseti ʻe 73, pea ko e tolu ia ʻi he fakakātoa ʻo e kalasi 3V 2020, Sara Tupou. ʻI he lēsoni talanoa lotu ʻoku toe māhanga pē mo ia, ʻoku maʻu ia ki Veitongo, Lapaha, Tongatapu, fakataha mo ia, ua ʻi he fakakātoa ʻo e kalasi 3V 2020, pea mo e fika, maʻu pē mo ia he tokotaha ko eni, Veitongo, Lapaha, Tongatapu, talanoa lotu, peseti ʻe 90. Fika, peseti ʻe 73, ua ʻi he fakakātoa kalasi 3V 2020, peseti ʻe 81.57, Feleti Taufaʻao. ʻI he lēsoni talanoa lotu, maʻu ʻaki e peseti ʻe 90, Tonga, peseti ʻe 95, lea fakapilitānia, peseti ʻe 97, Tonga mo e anga fakafonua, peseti ʻe 93, saienisi, peseti ʻe 87, ʻuluaki pē ko e kapiteni ia ʻi he kalasi 3V 2020, maʻu ʻaki e peseti ʻe 88.7, maʻu ia ki Nomuka, Haʻapai, Touliki, Maʻufanga, Tongatapu, Tauʻatāina Sātini. Mālō. Kole pē ke u hoko atu ai pē ʻa e maʻu e pale ʻo e kalasi 3V ki he 2020. Ngaahi pale makehe, maʻu ako, maʻu ia ki Siesia, Patangata, Mateitalo, Sele. Ako fakalakalaka, maʻu ia ki Haʻano, Haʻapai, Maʻufanga, Tongatapu, ʻAlisia Vake. Ngaahi lēsoni fakaako, lēsoni tufunga meʻa, peseti ʻe 90, maʻu ia ki Nakolo, Lapaha, Puke, Silia Manu. Lēsoni Tonga, peseti ʻe 93.5, pea ko e tolu ia ʻi he kalasi 3V, peseti ʻe 77.5, maʻu ia ki Talafoʻou, ʻOtala, Nuʻusila, Nomuka, Haʻapai, ʻEseta Vaka. Lēsoni fika, peseti ʻe 84, Tonga mo e anga fakafonua, peseti ʻe 89, ko e ua ia he kalasi 3V, peseti ʻe 82.7, maʻu ia ʻe Melelupe ʻOfa, mei Angahaʻeua, Kolomotuʻa, Nofo Siaʻatoutai. Ko e lēsoni ʻIngilisi, peseti 91, lēsoni saienisi, peseti 73, lēsoni talanoa lotu, peseti 92, pea ko e kapiteni ʻa e kalasi 3/4 ki he taʻu 2020, peseti 85, maʻu ia ki he Pokotala Haʻapai, Tongataʻeapa, Kolomotuʻa Tongatapu, ʻAkosita Taione. Mālō ʻaupito. Mālō, tau hoko atu ai pē ki he kalasi fā. Kalasi fā, ko e maʻu ako, ʻoku ʻoange ia kia Lātū, ʻAuka Lātū mei Vaʻepopua. Ko e lēsoni fika, maʻu ʻaki ia e peseti 72, saienisi peseti 80, pea mo e ako fakalakalaka ʻoku ʻoange ia kia Manutalaʻaho Feimoefiafi pea mei Siaʻatoutai. Ko e lēsoni ʻIngilisi ʻoku maʻu ʻaki ia e peseti 87, ʻoku ʻoange ia kia Sione Tuipulotu mei Kolofoʻou. Ko e lēsoni Tonga ʻoku maʻu ʻaki ia e peseti 88, ʻoku ʻave ia ki Pātangata ʻIlaisa Nemisa. Ko e lēsoni Tonga mo e anga fakafonua ʻoku ʻave ia ki Fatai ʻe Vilisoni Toumohuni, peseti 82. Ko e tolu he kalasi, maʻu mo e lēsoni saienisi, peseti 80, creative, peseti 82, pea mo e tolu he kalasi. Tolu he kalasi, peseti 74, ʻoku ʻave ia ki Kolofoʻou ʻe ʻOsaiasi Kupu. Ko e ua he kalasi, ʻoku ne maʻu ʻe ia ʻa e talanoa lotu, peseti 83, pea mo e Tonga and Culture, peseti 82, pea mo e ua he kalasi 4T, peseti 74.14, pea mei Siesia, ʻave ia ʻe Mele ʻOafa Holoʻia. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 4T ʻi he taʻu 2020 ʻoku ʻave ia ki Nomuka Haʻapai pea mo Longolongo ʻe ʻOfa Taupeamuhu. Ko e peseti 75.57. Mālō. Kole ke u hūfanga he fakatapu kae ʻatā kiate au ke u hoko atu ai pē ke foaki pale ʻa e kalasi 4K. Kalasi 4K, tamasiʻi maʻu ako lelei taha, ʻoku maʻu ia kia Jeremiah Ngase Vunipola. Fakafoʻi lēsoni. Ko e creative technology ʻoku ʻi ai e māhanga ai Peseti ʻe 92, ʻoku maʻu ia kia Koniliasi ʻUnga, pea mo Susana Fakateli. Lēsoni talanoa lotu, peseti ʻe 82. Lēsoni fika, peseti ʻe 70. Lēsoni ʻIngilisi, peseti ʻe 90, ʻoku maʻu ia kia Popua Sione Uta. Pea ko e tolu fakakātoa eni ʻi he kalasi 4K. Peseti ia ʻe 78.86. Lēsoni Tonga, peseti ʻe 95. Lēsoni Saienisi, peseti ʻe 88. Ua fakakātoa eni ʻi he kalasi 4K, peseti ʻe 79.43. Fangaloto ʻOhonua ʻEua, Taʻanea Vavaʻu, Melenaite Tangataevaha. Ko ia pē ʻoku ne toe maʻu ʻa e ako fakalakalaka. Lēsoni Tonga mo e Anga Fakafonua, peseti ʻe 96. Pea ko e kapiteni ai pē ia ʻo e kalasi 4K ki he taʻu 2020, peseti ʻe 80.71, ʻoku maʻu ia kia Kolofoʻou ʻEueiki, Lotofoa Haʻapai, Sisi Vea. Hello. Kole pē ke u hoko atu ai pē ki he maʻu pale ʻo e kalasi ko eni ʻoku ou tauhi, kalasi 5F. Ko e pale makehe. Ko e maʻu ako ʻoku māhanga e toko ua. ʻUluaki, Paula Taufa. Paula Taufa. Sai pē. Ko e māhanga ko ē ki he maʻu ako, ʻElisapesi Tuʻivai, pea ʻoku ne toe maʻu pē mo e ako fakalakalaka. Kātaki pē te tau hoko atu ai pē tautolu ki he ui e foʻi lēsoni, fakataha pē mo e tuʻunga. Ko e tolu ʻi he kalasi ko eni, Makave Vavaʻu, Sopu ʻo Taufa, Tongatapu, peseti 79.33, Siosaia Tuʻipulotu. Ko e ʻIngilisi, ʻoku maʻu ʻaki ia ʻa e peseti 84, Nomuka Fangaloto, Lopuseni Tupou. Ko e lēsoni fika, maʻu ʻaki ia ʻa e peseti ʻe 78.5, Tuʻatakilangi, Tongatapu, Pouono Hafoka. Maʻu ʻo e Tonga Society and Culture, peseti 90, Scriptures, peseti 85. Ko e ua ia ʻi he kalasi ko eni ʻoku ou tauhi, maʻu ʻaki ia e peseti 81.92, Houma ʻEua, Kolofoʻou, Longolongo, Tongatapu, ʻElisapesi Tuʻivai. Maʻu e lēsoni Saienisi, peseti 88, maʻu e Tonga, peseti 92. Pea ko e kapiteni ia ʻo e kalasi ko eni ʻoku ou fakakaungātāmaki ai, ʻaki ʻa e peseti ʻe 83, Longomapu Vavaʻu, Haʻafeva Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu, ʻEʻofa ʻAlunga Māʻoniʻoni Kata. Mālō. Kātaki ke tau hoko atu ai pē ki he kalasi 5D. Ko e pale makehe. Ako Fakalakalaka, ʻoku maʻu ia ki taʻanga ʻe ua, Fāhefa Tongatapu, Melekato Moala. Ko e Maʻu Ako, ʻoku maʻu ia ki Kapeta Kolomotuʻa, Taufa Taupeamuhu. Ko e ngaahi lēsoni. Lēsoni talanoa lotu, ʻoku māhanga ai ʻa Wanda Mary Vea pea mo Taufa Taupeamuhu, peseti ʻe 86. Taufa Taupeamuhu. ʻI he lēsoni Tonga, ʻoku toe maʻu pē ia ki ʻEueiki, Nofo Kolofoʻou, Wanda Mary Vea, peseti ʻe 87. Ko e lēsoni fakapilitānia pe ko e English, ʻoku maʻu ia ki Havelu Tongatapu, Mōsese Makafalani Taufa, peseti ʻe 87. Ko e lēsoni fika, ʻoku maʻu ia ki he peseti ʻe 66.5, lēsoni saienisi, peseti ʻe 78, Tonga mo e anga fakafonua, peseti ʻe 80, maʻu ia ʻe Uikilifi Fakatou mei Felemea pea mo Haʻalalo Tongatapu. Ko e ngaahi tuʻunga. Ko e tolu, maʻu ʻaki e peseti ʻe 72.6, ki Fuaʻamotu, Puke Nofo Halaovave, ʻUlukihelupe Mapuhola. Ko e ua, ʻoku māhanga ai ʻa Taufa Taupeamuhu mei Nomuka, Holopeka, Kapeta Kolomotuʻa, pea mo Melekato Moala mei Taʻanga ʻEua, Fāhefa Tongatapu, ʻaki ʻa e peseti ʻe 73.5. Pea ko e kapiteni ʻo e kalasi ko eni, kalasi 5D, ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 76.2, Felemea, Haʻafeva, Pātangata, Haʻalalo Tongatapu, Uikilifi Fakatou. Mālō. Kau hoko atu ai pē ki he ngaahi pale ʻa e kalasi 6A. Tokotaha ako fakalakalaka, maʻu ia ki Angaha ʻEua, Kolomotuʻa Tongatapu, Nofo Siaʻatoutai, Siutaka ʻIvafolau, Pōmona ʻOfa. Tokotaha maʻu ako lelei taha ʻa e kalasi, ʻoku maʻu ia ki ʻOʻua Haʻapai mo Haveluloto, Angel Heʻofa Lātū. Ko e tolu he kalasi 6A, peseti ʻe 78.9. Maʻu ia ʻe Kiuiha Haʻapai, ʻOtea Vavaʻu mo Haveluloto ʻe Lute Matekihelea Taufa. Tuʻukimuʻa he lēsoni talanoa lotu, peseti ʻe 95. Tuʻukimuʻa he lēsoni fika, peseti ʻe 90. Ko e ua he kalasi 6A, peseti ʻe 84.3. Maʻu ia ʻe Kitefisi Vavaʻu, Haʻatoʻu Haʻapai, Nukunuku mo Folaha Nofo Houmakelikao ʻe Juliet Valedictorian ʻo Talatonu Tangulu. Tuʻukimuʻa he lēsoni English, peseti ʻe 97. Tuʻukimuʻa he lēsoni talaʻofa, peseti ʻe 88. Tuʻukimuʻa he lēsoni saienisi, peseti ʻe 89. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 6A ki he 2020, maʻu ʻaki e peseti ʻe 90.5. Kilakepa mo Pea Tongatapu, Kolomaile ʻEua, Lofanga Haʻapai, Nofo Tuʻatakilangi ʻe Tiulipe Alicia Ioane. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole ke hūfanga pē he ngaahi fakatapu, kae ʻatā ke ui atu e tuʻunga ʻo e pale ʻo e kalasi 6T. Ko e ako fakalakalaka ʻoku maʻu ia ki Vaʻepopua ʻe Peni Masiva Tulikihakau. Peni Masiva. Ko e maʻu ako, ʻoku maʻu ki Haʻateiho. Ne teʻeki pē ke ʻi ai haʻane liʻaki ʻana ʻi he ako ʻi he taʻu ni, ʻe ʻAna Mausia. ʻOku ou kole atu kia Lupetolu, Melelina mo ʻAna Manu mou tuʻu hake ki loto. Ko e tolu, ʻoku maʻu ia ki Kolofoʻou Tokomololo, ʻaki e peseti ʻe 78.9, maʻu mo e lēsoni English, peseti ʻe 90, ʻe Melelina Lavakeiʻaho. Ko e ua, ʻoku maʻu ia ki Tatakamotonga Talafoʻou, pea ne maʻu foki pea mo e lēsoni fika, ʻaki e peseti ʻe 89, maʻu mo e lēsoni science, ʻaki e peseti ʻe 78.5, ʻaki ʻe ʻAna Manu Elizabeth Mahe, mei Tatakamotonga Talafoʻou. Ko e kapiteni ʻo e kalasi 6T ki he taʻu 2020, pea ʻoku ne maʻu mo e lēsoni Tonga, ʻaki e peseti ʻe 82, maʻu mo e lēsoni talanoa lotu, ʻaki e peseti ʻe 92, maʻu ia ʻe Lupetolu, ʻaki e peseti ʻe 82.2, Lupe Siumafua ʻi Alaska, mei Haʻano Vaini Folaha. Fakamolemole pē tangataʻeiki fakalangilangi, kae tau hoko atu ai pē ki he ngaahi pale ʻo e kau kapiteni he ngaahi lēvolo takitaha. Pea ko e ngaahi pale ko eni ʻoku foaki ia ʻe he kalasi ono ʻo e taʻu 1996. Pea ʻoku ou fakaafeʻi ai e fakafofonga ʻo e toʻu ko eni, ko Toni Taukava, ke fakamolemole ʻo lava mai ʻo fakahoko e pale ki he tangataʻeiki fakafalangilangi. Ko e kalasi 1. Ko e tokotaha ʻoku ne maʻu fakakātoa ʻa e lēvolo kalasi 1, ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 97, ki Feletoa ʻOkoa mo Makave Vavaʻu Nofo Vaololoa, ʻe Ingrid Halaki Uafu Fia ʻOkusitina Lien Kauvakaika. Is it Leana or Lien? Leana. Ko e pale ʻoku ʻi ai e cash prize, paʻanga ʻe 100, pea mo ʻene kiʻi kato ko e foaki ʻe he toʻu ako ko eni. Ko e kalasi 2, pale paʻanga ʻe 100, pea mo e meʻaʻofa mei he toʻu ako ko eni. ʻOku maʻu ia ʻaki e peseti ʻe 90.7 ki Haveluloto Tongatapu ʻe Sione Tanginoa. Ko e kalasi 3, ko e tokotaha ʻoku ne maʻu fakakātoa e kalasi 3, ʻoku foaki ia ki Nomuka Haʻapai, Touliki Tongatapu, ʻaki e peseti ʻe 88.7, ʻe Tauʻatāina Sātini. Ko e tokotaha ʻoku ne maʻu fakakātoa e lēvolo kalasi 4, ʻoku maʻu ia ki ʻEueiki Lotofoa Haʻapai, Kolofoʻou Tongatapu, ʻaki e peseti ʻe 80, Sisivea. Ko e tokotaha ʻoku tuʻu ki muʻa he kalasi 5, maʻu ia ki Longomapu Haʻafeva Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu, ʻaki e peseti ʻe 83, ʻOfa ʻAlunga Māʻoniʻoni Kata. Mei fē ʻa Luke? Ko e kalasi 6. ʻUluaki ʻomai e ua mo e tolu, Luke, ʻo leva ia tolu. Ko e toko tolu tuʻu ki muʻa ʻi he ako teu Nukuʻalofa. Ko e tolu, peseti ʻe 82.2, mei Haʻano, Vainī mo Folaha. Maʻu ia ʻe Lupe Siumafua ʻi Alaska 3. Ko e ua fakakātoa. Maʻu ia ki Tefisi Vavaʻu, Haʻatou Haʻapai, Nukunuku, Folaha, Nofo Houmakelikao, ʻaki e peseti ʻe 84.3, ʻe Juliet Valedictorian ʻo Talatoni Tangulu. Ko e kapiteni mo e tuʻukimuʻa e kalasi 6 fakalūkufua, ʻisa, ko e tax ʻo e ako teu Nukuʻalofa ki he 2020. Ko e ipu foaki ʻe he toʻu ako kalasi 6 1996, mo e ipu foaki ʻe he Friendly Island Bookshop. ʻI ai mo e cash prize paʻanga ʻe 200. Mei Lakepa mo Pea Tongatapu, Kolomaile ʻEua, Lofanga Haʻapai, Nofo Tuʻatakilangi, ʻaki e peseti ʻe 90.5, Tiulipe Alicia ʻIoane. Fakamālō lahi atu ki he tangataʻeiki fakaʻofa langilangi ʻi hoʻo anga lelei kae fakakakato ange e foaki pale ʻo e ʻaho ni. Ko e kiʻi fatongia fakaʻosi, ʻoku loto lelei ʻa e toʻu ako ʻo e kalasi 6 ʻo e 1996 ke nau foaki ʻenau meʻaʻofa ki he tangataʻeiki puleako. Fakamālō lahi ʻaupito ki he fakafofonga mei he toʻu ako ʻo e kalasi 6 ʻo e 1996 ʻi he ngaahi meʻaʻofa kuo lave ai e ʻapiako ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e faingamālie ko eni ʻemau kole ki he fakaʻofa langilangi ʻo e ʻaho, fakamolemole muʻa kae tō ange ha koloa ʻo e ʻaho ni. Mālō. Tapa mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu ki he Faifekau Pule ʻo e fonua ʻo Tongatapu. Kae ʻumaʻā e houʻeiki faifekau kotoa pē ʻoku mou meʻa heni. Fakatapu ki he puleako kae ʻumaʻā e kau faiako. ʻOku fakatapu ki he ngaahi mātuʻa kae ʻumaʻā ʻa ʻetau fānau. Tā ki he motuʻa ni ke fakakakato e fatongia kuo kouna kita ki ai ʻi he faingamālie ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Puke e faingamālie ko eni ʻuluaki ke fai e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene ʻaloʻofa ʻomi ʻa e faingamālie ʻo e ʻaho ke tau ikuna ai ʻa e taʻu ako ʻo e 2020. Ko e taʻu ako eni ia ʻoku tātāitaha ke hoko ʻa e lahi hono ngaahi nāunau pea uesia e ngaahi polokalama kae fai mai e fononga. Pea ʻave ʻetau fakakaukau ki he kamataʻanga ʻo e taʻu, ʻaho 29 Maʻasi ʻo e taʻu ni, naʻe tuʻutuʻuni ʻe he puleʻanga ke tāpuni kotoa e ngaahi ako ʻo e fonua ni ʻi he uike ʻe ua, ka leva kuo fakamāʻopoʻopo e fonua ke tatali mo tali ʻaki ko e hā e meʻa ʻe fai ki he mahaki fakaʻauha ko eni kuo kāpui ʻa e ʻunivēsi. Pea fai mai e fononga, liliu hono ngaahi taimi, ʻi ai e ngaahi fonua kuo lava tāpuni e ngaahi akoʻanga. Ka naʻe monūʻia ʻa Tonga, naʻe fakaava e ngaahi akoʻanga ʻo fononga mai mei ai. Ko e vakai mei Maʻasi ki he ʻaho ni, ko e meʻa ia naʻe taʻeʻiloa. Meʻa ia naʻe ʻikai lava ʻe ha tangata ia ke ʻilo pe fēfē ʻa e fononga mai e ako ke aʻu mai ki he ʻaho ni. Kae fai mai pē fononga, pea tau tūʻuta lelei ʻi he uike ni, pea mo e ʻaho ni, ko e ʻaho fakaʻosi ʻo e ako. ʻOku ou fakamālō lahi ki he puleako, kae ʻumaʻā ʻene kau faiako, he ngāue lahi kuo ikuna he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he Palesiteni e PTA, kae ʻumaʻā ʻa e Tokoni Palesiteni, tauhi paʻanga mo e Sekelitali ʻo e kautaha ʻa e ngaahi mātuʻa mo e kau faiako, hoʻomou puke ivi ke tokoniʻi e kiʻi ʻapiako ko eni. Fakamālō ki he Faifekau Pule Vahefonua, ka ko ia ʻoku sea he talāsiti ʻa Nukuʻalofa, ʻoku ʻanautolu ʻa e ʻapi ni, pea mo e ʻapiako ni. ʻI hono fua e ngaahi fatongia kehekehe ʻo lava ai ikuna ʻo e ako ʻo e ʻaho ni. He ʻikai toe foki mai ako ia ke hangē ko ha toe taimi ʻo hangē ko e kamata ʻo e ako ʻi he taʻu ni. Ko e ʻapi ni, ko e ʻapi ni ʻa e hisitōlia ʻo e ako ʻoku tohi he kelekele ko eni. Pea mei he taʻu 1829, pea mo hono kamata ʻo e ako ʻi Nukuʻalofa, ʻi he kiʻi kelekele pē ko eni. Aʻu mai ki he taʻu 1841, lolotonga faifekau ʻi he vahefonua Tonga, ʻa e faifekau papālangi ko Lisiate ʻĀmosi. Pea ne fakakaukau ke hiki ako, pea tānaki mai mo e ngaahi lēsoni kehe, ke ua ʻaki ʻa hono ʻilo ʻo e Tohi Tapu he lea pea mo e tohi. Ko e kamataʻanga ia ʻo e ako fakaʻekatēmika ʻi he fonua ni, pea ko e kamataʻanga ia ʻo e ako ʻi he ako fakaʻekatēmika, naʻe kamata ia ʻi he kelekele ko eni. Ko ʻene aʻu mai eni ki he taʻu ʻe 191 ʻo e ako, kuo tau fononga mai ai he kelekele ʻo e siasi, pea ʻoku ou fakamālō lahi ai ki he talāsiti ʻa Nukuʻalofa. Ongona ʻi he ʻaho ni e tānaki tuʻunga ʻa e fānau ʻo e siasi mei he ngaahi tūliki kehekehe ʻo Tongatapu ni. Neongo ʻoku nau hiki mai mei he ngaahi vahefonua mei motu, ka ʻoku nau nofo ʻi Tongatapu pea maʻu ako ki he ako teu ʻa Nukuʻalofa. Naʻe fakakaukaua mei heni ʻa e Kolisi ko Tupou mo e ako māʻolunga ange. Neongo naʻe kamata e kiʻi ako, naʻe tuʻu pē heni he taʻu 1841, ko e ako ngāue. Pea fononga e ako toki fakahoko ʻaki ʻa e Kolisi ko Tupou, pea liliu ʻa e ako ki he ako kolisi. Talu mei he fononga ko ia, kuo toki liliu lahi eni e ako he taʻu ni, pea mo e taʻu kahaʻu, pea mo e fononga atu. ʻOku hā he ngaahi tohinoa ʻa e ngaahi ako mo e fanga kiʻi ako naʻe fokotuʻu he ngaahi talāsiti ʻi he ngaahi ʻotu motu ʻi Haʻapai mo Tonga ni. Ko e ngaahi ako pē ia naʻe nofo pea puleʻi ʻe he siasi. Faifai ange pea foaki e konisitūtone taʻu 1875, pea toki ʻi ai ʻa e Potungāue Ako ʻa e puleʻanga mo ʻi ai hono minisitā. Kuo talaki he ʻaho ni e liliu e ako. ʻE hiki ʻa e ako mo e sivi hū, pea mei he kalasi ono ki he foomu ua. Pea ʻe kamata ia ʻi he taʻu kahaʻu ʻo fai atu ai. Kuo tuʻutuʻuni ki ai e minisitā ʻo e ako, ko ia ʻoku pule ki he ako he fonua ni. Pea ʻe fakatonu kotoa ki ai e ngaahi potungāue ako, kau ai e Potungāue Ako ʻa e siasi. Talanoa pea mo e palesiteni ako he fakakaukau ko eni, mo e fakakaukau ʻo e ako teu ʻa Nukuʻalofa, fakakaukau pea mo e sivi hū ʻo e taʻu kahaʻu pe fēfē. Ko e fakakaukau ʻo e ʻaho ni, fakaava pē ngaahi foomu taha mo e ngaahi foomu ua ʻa e ngaahi kolisi lalahi ʻi Tongatapu mo Tonga ni, mo e ngaahi lakanga ʻo e siasi, ke lava hū ki ai ʻetau fānau ako hili ʻa e kalasi ono. Hū ʻaki pē maaka ʻo e sivi ko e fakataʻu ʻa e kalasi ono. Nau toki ō pē ki ai ʻo ako kolisi, pea teuteu sivi mei ai he foomu ua, he sivi ko eni ʻoku teuteu ʻe he puleʻanga. Ko e fehuʻi, ko e sivi hū ko eni ke hū ki fē? Ko e tali, ke filifili ai ʻe he puleʻanga ʻa ʻene fānau ako. ʻOku ou tui ko e liliu lahi taha eni ki he ako ʻi he fonua ni, pea ko e liliu lahi taha eni ki he ako ʻa e siasi, kuo talaki he ʻaho ni, pea ʻoku fakatonu ki ai ʻa e Potungāue Ako ʻa e siasi mo ʻene ngaahi akoʻanga. ʻOku ou kole fakamolemole ki he vīsone ʻa e puleako, ke ʻi ai haʻane foomu taha mo haʻane foomu ua. Faifekau Pule, ke meʻa ʻi he ʻaho ni pea mo hono tuʻunga ko ē ngaahi loki ako. Ko e vahevahe ngāue naʻe tala mai, Potungāue Ako, e kau faiako, ko e ngaahi nāunau mo e ngaahi fale, ko e meʻa ia ʻa e talāsiti. ʻI he ngaahi lēvolo takitaha, ko e foʻi kalasi pē ua ʻoku ʻatā ke fai. Mei he kalasi taha, kalasi pē ua. Kalasi ua, ko e kalasi pē ia ʻe ua. ʻO fononga aʻu ki he kalasi ono, kalasi pē mo ia ʻe ua. ʻI he ako māmāloa ʻi Vaololoa, foʻi lēvolo pē taha he kalasi. ʻIkai toe lava ia ʻo fakalahi, he koeʻuhi ʻoku pule e nāunau. Pea ʻoku fakangatangata e nāunau ʻo e loki ako. ʻOku ou tui au he ʻaho ni ʻoku fiefia ʻa e ʻaho ʻo kapau ʻe fakalahi ngaahi loki ako, ke fakalahi ngaahi lēvolo. Koeʻuhi ke lava maʻu ako lelei ʻa e kakai ʻo e siasi, mo e kakai ʻoku fānaua ke ako teu ʻenau fānau mo ʻenau fanga mokopuna. ʻI he ʻaho ni ʻoku ako teu pē ʻe 11 ʻa e siasi ʻoku toe mai. Pea mei he kamataʻanga ʻo e ako he taʻu 1829, 28 ʻi Kolovai, ʻo fai mai ai ki hono puakiʻi ke mālōlō e fanga kiʻi ako teu, kae hiki e fanga kiʻi ako teu ki he ako ʻa e puleʻanga. ʻAho ni ʻoku fua kātoa he konifelenisi ʻa e meʻa fakapaʻanga ʻo e ngaahi monūʻia mo e ngaahi meʻaʻofa ʻo e kau faiako ʻoku faiako he ngaahi ako teu. Pea ʻoku ou tui ko e monūʻiaʻanga ia ʻaho ni ke laumālie e fanga kiʻi ako teu ʻoku toe mai. ʻOku ou tui Faifekau Pule ʻoku ke meʻa heni ʻo meʻa heni, meʻa ki he tokolahi ʻo e kiʻi ʻapiako. Ko e kiʻi ʻapiako teu tokolahi taha pē eni ʻa e siasi fakataha mo e ako māmāloa ʻi Vaololoa. Fakatahaʻi fakataha pē ia mo e kiʻi ako māmāloa, ako tokamuʻa ʻa Nukuʻalofa, ko e ongo ako tokolahi taha pē eni. Kae pule ʻa e nāunau ia, koeʻuhi ʻoku fakatangata ʻa e loki ako, pea ʻoku fakatangata mo e meʻa ʻoku maʻu. ʻOku ou tui Faifekau Pule, ʻe lava ʻo fakakakato e ngaahi fakakaukau ko eni, ʻo ka toe tānaki mo e ngaahi loki ako makehe, ke lava ʻo taki tolu e ngaahi lēvolo pe taki fā. Koeʻuhi he ʻalu pē ʻapiako ko eni ʻo tokolahi, ʻo ka lahi ange ʻa hono nāunau ʻe feʻunga ki he ako, pea mo e senituli 21 ni. Ko ia ko e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, mo ʻetau fakakaukau ki he ako. Neongo ʻoku hoko ʻa e tuʻutuʻuni ʻaho ni ke mafasia ai e Potungāue Ako kehekehe he fonua ni, ka heʻikai te tau lava hao mei ai he kuo fai tuʻutuʻuni kinautolu ʻoku pule ki he ako he fonua ni. Kapau naʻe pule ako ʻa e siasi ki heʻene ngaahi akoʻanga he kimuʻa e taʻu 1875, ʻaho ni kuo fokotuʻu he puleʻanga ʻa e Potungāue Ako, pea ʻoku nau maʻu ʻa e mafai ki he ako ʻe he Potungāue Ako. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ni, ko e fakatonu ʻa e siasi ki he ngaahi ki he ako he fonua ni, ʻe fakatatau ia ki he tuʻutuʻuni ʻa e lao ʻo e ako, fakatatau ia ki he tuʻutuʻuni ʻa e maʻu mafai ʻo e silapa, fakatatau ia ki he tuʻutuʻuni ʻa e sivi, ʻoku ʻuhinga e liliu lahi ʻo e ako ʻoku tau fononga ki ai ki he taʻu kahaʻu mo e taʻu hoko mai. ʻOku ou kole atu, ʻoua pē naʻa faifai kuo feituʻua ʻetau fakakaukau ngaahi mātuʻa. Kuo pehē heʻikai toe fai sivi hū pea mole ʻa hotau faingamālie ki heʻetau ngaahi akoʻanga. Ka hū pē ho taʻahine mo tamasiʻi ki he foomu 1 ʻa e Kolisi Kuini Sālote, teu ai ke sivi hū ʻo e foomu 2 ke teu ke lava ai pea hū ai ki Tonga Hai, ʻo kapau ʻoku ke fiemaʻu ke hū ki ai ho taʻahine. Mahalo ko e ʻuhinga ia ʻo e sivi hū ko ia. Ko e taha e ngaahi ʻuhinga ʻoku fai ai e liliu, ko e ʻuhinga tokua ʻoku vave ange ʻa e faʻunga ʻoku ʻi ai e fānau tangata, ʻi he faʻunga ʻoku ʻi ai e fānau fefine. Pea te mou manatua ʻa e tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni, ʻo e kalasi ono. Tokolahi taha pē maʻu pale ia ko e fānau fefine. Tokolahi taha pē fānau ē ʻoku nau aʻusia ʻa e lelei ʻo e kalasi ono ko e fānau fefine. Ka ko e fakakaukau ko ē ke pehē hiki e sivi, koeʻuhi ʻoku vave ange ʻa e faʻunga ʻa e fānau tangata. Mahalo pē fakahalakia he ʻaho ni, pea mo hono nāunau ʻo e tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻoua naʻa faifai ange kuo siva ʻetau ʻamanaki pehē ʻoku ʻikai lava he Potungāue Ako ʻa e Siasi ʻo tali ʻa e tuʻutuʻuni ko eni. Ko eni kuo fai e tuʻutuʻuni ki ai. ʻE hoko atu pē ʻa e kalasi 1, ʻa e form 1 mo e form 2, ʻi he ngaahi ʻakanga kotoa pē ʻa e Siasi ʻi Tonga ni. Pea ʻosi ko ia, pea nau toki sivi pē mei ai, ʻo kapau ʻe fiemaʻu ke toe sivi. Ko e nāunau ia ʻe talaki ʻi he kuata ko eni ki he ngaahi pōlotu kuata ʻa e Siasi, koeʻuhi ke fakamahino ki he ngaahi mātuʻa pea mo e ngaahi siasi fakakolo, ʻa e tuʻunga meʻa ke fai ʻe he Siasi ke talia ʻaki ʻa e liliu lahi ʻo e ako. Fakamālō lahi atu ki he meʻa kotoa pē. Fakamālō lahi ʻaupito ki he fua e ngaahi faingataʻa ʻo e ʻaho ni. Puleako, ʻoku ou tui ko e kiʻi holo ia kuo siʻisiʻi. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ki he ngaahi mātuʻa ʻe mou velahia ʻi tuʻa. Ka ʻoku ou tui au Faifekau Pule kuo ʻatā pē fuʻu holo ia ʻa e Puefi ke lava ʻalu ki ai ʻetau tānaki tuʻunga he kahaʻu ʻoku malu ange pea hao mo e ngaahi mātuʻa ki loto. ʻO kapau te mou ʻomai ha kiʻi totongi maʻamaʻa maʻa e puleako mo ʻene kau faiako, pea mo e PTA ki he ngaahi tānaki tuʻunga ka hoko mai. He ʻikai toe holo e ako ia he toko 300. Ko e fononga ʻene ako, ko e fononga ki ʻolunga. Pea ʻoku tau feinga tolu ia ke tau taliui ki he nāunau e hala fononga ʻo e ʻaho mo hono nāunau. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu he hoʻatā ni. Tau ō mai pē ʻo velahia ʻi he holo ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole he tuʻunga ʻo e ʻea. Ka ʻoku pule natula mo e feliliuaki ʻo e ʻea. Pea ʻoku tuʻutuʻuni ia ki he nāunau ʻo e ʻaho pea mo hono natula. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi, ka fofonga atu e Palesiteni ʻo e Ako, kae ʻumaʻā e Potungāue Ako, kiate kimoutolu. He fua e ngaahi fatongia kehekehe kotoa pē ʻo e ako. Pea tau ikuna he ʻaho ni. ʻE tutuku e ako he ʻaho ni. Tau toki fokotuʻu pē ki Sānuali. ʻO kapau he ʻikai toe ai ha toe tuʻutuʻuni makehe ʻa e puleʻanga ki he mahaki fakaʻauha ko eni ʻoku tau feinga ke taʻofi, ke ʻoua naʻa aʻu mai ki hotau fonua ni. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou ʻoku fonu kelesiʻia. Pea tau maʻu ivi kotoa pē mei ai, puleako kae ʻumaʻā hoʻo kau faiako, Faifekau Pule kae ʻumaʻā e talāsiti, palesiteni ʻo e ngaahi mātuʻa mo e sekelitali mo e kau maʻu lakanga, tau maʻu ivi kotoa pē mei ai. Fua ʻaki hotau ngaahi fatongia ʻi he hala fononga ʻo e ako ʻi he 2021. ʻOku ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito. Lolotonga ʻetau talitali ki he kiʻi kau hiva ko eni, ʻoku ngalo ke fakamālōʻia e taʻu ako 1996 ʻa e kau maʻu lakanga kae ʻumaʻā ʻa e kalasi ono ʻo e 1996 ʻi he manatu ʻofa mai ki he ʻapi ni. ʻOfa ke fai tāpuekina kotoa kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoua naʻa ngata heni, kae hoko atu e ngaahi fatongia ʻe fakakoloa kimoutolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. Mālō ʻaupito. Reigns forever. Fakamolemole atu, fakalāngilangi mo e ngataʻiki faifekau he ngaahi fakalōloa ʻetau polokalama. Ka ko e faingamālie ko eni, ʻoange pē muʻa faingamālie maʻa e taki ke fai haʻane kiʻi lea fakamālō nounou pē. Hili ko ia pea ʻe fakahoko atu leva ʻe he faiako ko Masileo Tuimoala ʻa e fakafofongaʻi ʻo e ʻapiako ni e lea fakamālō, tau toki hoko atu ai ki he lotu tuku mo e tangataʻeiki faifekau. Mālō. I would like to acknowledge the Almighty God in our midst today. I show my highly respect unto you, guest of honor, principal, teachers, parents, and the rest of the students from class 1 up to class 6. Tau tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene ʻaloʻofa, meesi, mo ʻene faitotonu, ʻoku tau hao mai ai ʻo tau aʻusia e ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko e taʻu faingataʻa eni fakamāmani lahi ʻa e Kōviti-19, pea ʻoku ne uesia ai ʻetau ngaahi meʻa lahi ʻi heʻetau moʻui lōtolu. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku tau kei hao mai. I would like to say thank you to the principal, Mr. Viliami Maumau, and the staff of Maamaloa Akoteu. Ko kimoutolu ko e kau fakahaofi moʻui ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e ʻapongipongi. Feilaulauʻi hoʻomou taimi mo hoʻomou moʻui kotoa, koeʻuhi ko kimautolu ke ʻi ai ha fua ʻi he kahaʻu na. To my class 6, we reach the finishing line. Ko e lea ʻa e Tahi Kāleli, ko e ʻEiki pē. Fakamālō atu heʻetau fepoupouaki ʻi heʻetau ʻiloki ako, ʻi heʻetau vaʻinga, ʻi heʻetau tō ngoue, mo ʻetau kai ʻumu. We will miss each other. Fakamālō atu ngaahi mātuʻa ʻi hoʻomou ʻofaʻi kimautolu, poupou mo tokoniʻi mo tauhi kimautolu mo ʻemau ako. ʻOku ʻikai ke ʻi heni ʻeku ongo mātuʻa. ʻOku na tukuvakā atu ʻi muli. Ko ʻeku kuʻi pē ʻoku tokangaekina kimautolu mo hoku ngaahi kāinga foki. Ka ko hona loto ʻoku ʻi heni mo au. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki foki. Ko e ikuna ʻo e ʻaho ni, ko e meʻaʻofa foaki ʻataʻatā pē ia ʻe he ʻOtua Māfimafi. Fakaʻosi ʻaki, ke tau fefakalotolahiʻaki ʻia Palōvepi ʻe 3, veesi 5 mo e 6. Ke tau falala ki he ʻEiki ʻi he taimi kotoa, ʻo ʻoua te tau faaki ki hotau poto ʻotautolu. May you have a blessed Christmas and a happy New Year. ʻOfa lahi atu. Fakafetaʻi hotau laumālie mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kitautolu. Tau fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. ʻOatu eni e fakatapu ki he puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako hono kotoa. Fakatapu ki he sea ʻo e PTA, kae ʻumaʻā ʻa e kau tauhi fānau hono kotoa. ʻOatu eni e fakatapu ki ha sola mo ha vūlangi, kuo tau lōnuku ʻi he kelekele ʻo e ʻapiako teu Nukuʻalofa ʻi he houa ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke ʻoatu ha kiʻi lea fakamālō mo ha fakahoungaʻia koeʻuhi ko hoʻomou lava mai he ʻaho ni ke tau maʻalali ʻa e kiʻi fatongia tānaki tuʻunga ʻa e ako teu Nukuʻalofa ʻi he ʻaho ni. Heʻikai te u toe fakalōloa, he kuo maau mālie hono tala ʻo e ʻapiako mo hono ngaahi fakamālōʻia e ngaahi tuʻunga kotoa pē hono fai ʻe he fakaafe fakalāngilangi. Kae tuku pē muʻa moʻoku e kiʻi faingamālie ko eni ke ʻoatu ha fakamālō lahi meiate kimautolu, tamaioʻeiki puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako hono kotoa. Koeʻuhi ko e ngaahi fengāueʻaki kotoa pē naʻa tau fai mo kimautolu ʻi he 2020, ʻoku houngaʻia ia kiate kimautolu. Hounga lahi ia kiate kimautolu, pea ʻoku mau lau ko e tāpuaki lahi ʻa e fengāueʻaki naʻa tau fai ʻi he taʻu ko eni. ʻOku ʻoatu foki heni ʻemau kole fakamolemole kiate kimoutolu kau tauhi fānau. Kapau naʻe ʻi ai ha toʻo fatongia meiate kimautolu ʻoku ʻikai taau mo ho loto mo ho fakakaukau, ʻoku mau fakamolemole lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku mau fakamālō atu, koeʻuhi ko e ngaahi fengāueʻaki kotoa pē naʻa tau fai ʻo lava ai ke lele lelei e ngaahi tapa kotoa pē ʻo e kiʻi ʻapiako ni ʻi he faʻahitaʻu fakaako ʻo e taʻu ni. ʻOku mau tui fakapapau, tau fakangalongaloʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau situʻa mei ai, ka tau hanga atu ki muʻa ki he ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻEiki ʻoku teuteu mai maʻatautolu ʻi he faʻahitaʻu Kilisimasi ʻo e taʻu ko eni. ʻOku ʻoatu ʻa e talamonū meiate kimautolu kotoa e kau ngāue ʻo e kiʻi ʻapiako Maamaloa. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, pea ne fakamonūʻia kimoutolu ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mou fai mei ʻapi na ʻi he taʻu foʻou na. ʻOfa ke mou maʻu ha taʻu foʻou monūʻia, ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Mālō. Fakamolemole ʻo meʻa hake ke tau hiva tuku. Meʻa hake ke tau hiva tuku ʻi he 572 ʻi he veesi pē 1. 572. Tau hiva kotoa pē ai. Hiva pē. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.